Oboroso w'umugusi. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasiro yawo. Kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi. Onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria. Bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete nieke. Asoliguri liyakibusani. Tulikere gose twakere wetire namba yaito yobonchuria 0788 666 6. Eye Nensoko TV, Oboroso w'umugusi. Umuruburi kubwatia na bokorigirirwa na kiro muntu. Eye Nensoko TV, Oboroso w'umugusi. Uya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 11
We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekirindwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi. Ekirwai kirensinyo ogosemeria nkoro. Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando. Secretariat Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Inyagitari ya Walfit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari yetu ya Walfit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enchire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndugunga international herbal medicine. Asinya litari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobugate, wekere nchira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Anya kwa buli ubo mrembe nishindwali chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nichiru ya Marigiti, umuchishobo songo. Huse, tuakirisime asi number 0722 245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero ba chirege igoro ba irwa mariogo muroira ko ndokora matukato lakini ekero ba koira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatato bokonya aba buyenete. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sira krobulimi obuyoke enyorera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igiro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache Tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya we kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to mogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamarago ba weka chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boboremi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721 1515
00 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye Nensoko TV, Uboroso bw'Omugusi. yake gimo mwanchumu ligelinga kibuga kire semambia bono nande litukolero neliatichirimo iki ya chakire fototabanga bono nalio itukubagala batanga Monday crash men crash Monday tingomanyanga kibacha bali teba kulende batanga lit kulito lya basacha semambia bono anamona ngo kwaligania somoro belian soko bwakire yetaseni yeto na mbeya men soko TV to chake wiki ya sobwamo nyigene tenganya sao kulendiro gosaba kwa nenkolinga onye kogendete kobago kobuka isi elioba nande anamono mbire biri yoko nakobolinya sae binyara kwa bigo kolekana nkagire tengo na kolekana bire nabo igo ekera togo kwanere semambia bono mwencho muligere linto maetenga na arura nyore mambia bono ategerete innocent go samuligere tikulende bobero eto igwete bya nae togo sabiranganya sa kulende mugusio minto tigango kwaninga itongo mo church ayura nelinga itongo nogaya semambia bono kera togo chako murobelien soko bwa kiro murobeli na mbeyamo wogo turomo gusina na mono konyara kwa togo kwa ikirenga kilituko elituanyara kwa toko genda na ya sobwamo na mono kera togo kwa na semambia bono oyogo kwa na naye nchenkuru ku Innocent Onyango na ekera na koranke irina watenga masoge nyasaye kwa ile lituko ligia kwa rolile na nchembi yande kwa niaba ya familia ane by the way weekend ye yale ngentambe nkoira nelinga mbia mono boigo nkoira nelinga no nyana basani balitumira ntena barabu gati yabo balitumira ntena abanyakiombe bekiombe gya konya tugatwara chinga kichitu tukakwana ali itaroro na ani maetenga nkomera ntena basani onye n'umwana siasa kurangirite so musangerekano kagendoro kose kwarenge umuyega bwe jumuiya chikambichi cyagete kirasorogongo au chikanisa chito chigi Adventista Nairobi gusi aworogongo rwonsi ensengima kirenga kyomwako yo no kemanyete nkereke kena na mono ne chimbaratero chiritoko ligerelia ngakitoko nyara kabatoko genda busyo bwo monene semambia bono kerango kwaligania somoro belian soko bwakire umanyanga na mange ngo bekirete bosiga iga gati yabonto chikaba tugotwara kilitogoroka ngama yago komanyingi kende tase binyoro asaba sakibaito balese binyora abo bako na koligerelinga ninki ogokora nkikilike gendete gokorekana ebe ne bara ya italigweteka ebe na abana bataliko ende skuru gose mwanyole chibasari gose mwanyole chinga kichindo mu basokano binyoro bite bintongo korekana bire ebe no montoro bire tiegento kilige tabwanere terekini umanyirwe lietalia na batoko likwana gaiga nabo igo mwancho muligereli tonyara kabatoko manyinke ende ta sensenki matoko ruwa sensenki mayito ya Kenya ebara yobocholi bu mwaka bw'ikirubere 2024 bire nigegendete kwagachwa na namono asibona baruwanerelia nabana inchi bagendete kuri birengereli byabo nande limanyetenga boniga asabanto bakunywe chaye bakorata ati aturaranki kendete sesemo ya siasa ntobwata mange nabo igonto twale panel yogo tokonya kuligerelia liagendete ko bagakorekana sesemo ya siasa na namona kera tokogenda si chigazeti chinkwana chirito chikoba tokoligerigo na mange toroberi ya semambia bono ko tebinga kabe amona inchi kulende semambieje
Kontaete kora manyanga kikwabokire asogotoma ejumbe yago ochese namba ito ya studio ya WhatsApp 0788666663 namba yunero konyara kobago gotoma ujumbe nabo igo nabo kogenda SSML ya YouTube onyole live link ito ye egetaseni ito Ensoko TV na namono nyole icon ya red egokoro kinga bono live tole nabo konyara kobago kubwati umurobelyo yo ya mase ya mona boigo beke egento gekorokwa comment yago ototebya sobere tesemambi yabone bikosi biribiroro nabo igo nabo twakire simi gochaga igase studio totenga kikwabokire mugusiole chinse mochi aho mabe inta tontebi nganga kikwabokire onyangire kwaro chekorwa seme ina bogontebya mugusiole chinse mochirichia nyamira nabo gontebi ngaki kwabokire nabo igo omugusiole chinse mochirichia mawawa nabo konte kwabokire gaigwabokire togende bali ensemo ya South Mugirango bali ensemo ya Bumachoge bali ensemo ya Bubasi nabo gototebye semambi abono kwabokire nyali bali chionsi bere mchache na masaba naro toro botinga kikwabokire togende kitutu masaba tukwane naye mase ya moto tebinga kikwabokire tokoru kitutu masaba tosoe West Mugirango ototenga kikwabokire borabu no ere korogoro na North Mugirango nago tebye yaringe na magwawa yabo nabo gototebinga kikwabokire kera twakwane chinsemi chons cheji bunge kera anamona toko batokurigere togende kitutu chache South na North boigo nabo tutagete kumanyanga kyomugusi kwabokira semambi yabona nchebuna nago tebinguru ku Innocent Onyango na abuna nago tebiri namba ito ye studio gere is 0788666663 inere namba ito ye studio semambi yabono asogototumira ujumbe yago nabo nabo twakire simigo chaga igatokwana nayo ntebinga kikwabokire ngakiroche bintu bigendere tabwe sekenyura semambi yabono litonyara kabato kogenda sobwa motigandara ligeli bali basoira so mtandao anamono asensemelia ya YouTube naro nabonta tendigere lindole ngani ngochira lakini ndoche naro orokira igatiga ndoche ngona komese nagi kwabokire thank you so much kenyorombo yakire kenyorone samba yeso twanjere gorudali tukeli byalero eri tambeli alenge sana kuruchi weekend ni muni sembuli amagena kona gotwa embuli gotu yamagena amagena gotwa maetena ya yogo ita abantu bande oh pole sana by the way mbeotelingi ya saba na siasa bande bono gaki ekara abantu bako bangira abandi bono barabuya karo bako genda buose bagane bago ita abandi barabu bago itumbo bararora ntotagetigo lakini ntotagetia yo togo tebinga nyasaye to morembe kiagera no ano yo gokora yani ntu amachoreta asogotamanya nga togo sirase ngento yo gotamanya okay ira nyasaye tu abere turandi omorembe rende tokonya Kenya yaito yasirire gakia bapasta sabamona so gwanjane no morembe bunerese nyago tebanga obwanjani wana dagira sinya numba no mwana edu nyumba sa sabatagerere rende igoto na kurandi enchiri nyanya keyo nero njacha geterero iga ekambi okay wana tigatora nyagendere ligotora nga Yesu gakia ta gwanja to iwe amasabaya abana baye bakonya kanande yanto nkumiga akera barari bona basakia mangana bago itwa ngo wota korandeliere rendo wota kubaorokania babago itabande nana kibe anjetangana by the way nechinga gichingo gusana sabarali dai mangana gakia bana baito tigenya saba konya noyo kubaita nere nyasa mokonya tamo moremba senda mwamu okay amouro morembe pi asante sana okay asante sana biamono sana semambia bono na korandru matunda kurwa chinseme chinga yote boberete semambia bono tigadararo Mr. Andrew Matunda soberete semambia yabono biamono Margaret ya soko chaga igasegeta seni kwa kawangware biamono asogoso asumurubelie semambia bono narega igogoteba sasa na inche natebire powa biamono sana semambia bono nabo igo nindoche babukira Dennis thank you so much bali mogenda takaba mogo so asomurubelio semambia bono Colton Yoto thank you so much bali mogo tubwatia ya mase yamo semambia bono nindoche gaiga Evelyn agoteba ngani gali chinsemo cha pipeline biamono sana kurunkabu semambia bono moteba no wiki nyitwa chakire litukulia basacha biamono sana namba ito ya studio gere 078866
6663 tukwane nayo totebi ng'akie kenyoro kiabokire ng'akia makuri yari nkoite kare ng'akia abantu baitu babokire gose muchando norabwo nabogo totebia turuga abwo torore ng'aki mogendete mungwa naro ukwana kururio magaria bia mono sana. Thank you so much bali mugocha mwaso asomuroberia semba mbia bono kera chetiri chiteka 12 na ibire maiga ichinsa 12 kera togenda tasomuroberia nsoko bwakire na namona semba mbia bono mwancho muligeri kogotebinga nebinge tokuroberere tibosiga iga na namono buna twateba no gurataka kumanyanga ngayobere tasore bono iganki kilikegenda tegokorekana nabogo totebinga kikwabokire Nairobi iga kabukendu ngaro nabo iga kambura nkare tari kambura to karukaka wansa kamunyirira kande iga gakuna gotonya kurugora arakinenda kuno gugosoka ucisiko gatebinga bintu mbirira isiri tukolia chakire bantu baikire iga asumuchyo Nairobi bangi na beciro bairani nechinyeni baikire ibanda babugete chinsa isano isato chiabo tuko bagachaka gochaga iga gosene chia mambi mu chiroka baretire ebintu baikire igalia na irende gakyo kumukabesa tubasa kumunyuri mone besa yaye gekogera amaene nalinga chinsa koboka kogende chiro hao teli raisi boigo mwanchu muligeri bali bakabase sector yobo rundia ukanyoranga matatu babugete mapema mambia igabuna tororo bagotebiri baisiringia meronge nonye mwigwana netiga kobekeri yogie segari bono mambi teli buya tuomane totaraike mirimo bono twachakire lituko twalikanguire tukoranga ngitugo chaka ni maetenga inaga mangati yali toberete toendete kuligereri mwaka nale by then kuligyo kurunga Wilson Abuga ukabere chinsemo chirichia Nkong Rongai actually Rongai abugate yale kontenga abugate kiama kiale nga kuna pay useng ile tandrante beti mugako lintu amalete kaiga studio matuka mange sana yale by then mwaka Wilson nabo ndosi ya sole sembambia bona nabo kontebinga kyoge ndrete okonyora libagana bogwa kesi migo chaga igase studio nyaraka bagotetenga kikwabokire sembambi yabono Mylene ngaiku agenda by the way madam Mylene na ayebono na chakire okulikira lirube lyo okulinga ngaiku agenda ekara umurubeli yo no yoito babo laban so maturi babu atomurubeli gorobweke kwanera nabagusi anamono chinse mo kiri antebetinga chialenge chia kwa njenga kaumera nabagusi bagachaka ukolekana kibakore mirubelio. Thank you so much my brother na koroli na mono munogocha gwatebanga nigogenda tekobago tubwatia kuruchinse mechi chia choka sembambia bono mwancho muligeli kera chetri take 20 maiga chinse 12 lingana ndi naro cheli alenge so deep to me nga nandeli alenge lingana lyo gukwanera egento gekorokunga koligerelia abantu bali bakone bamura bamwabo fact bagatebanga onye gokoni mu murumino nonye no liyo kone litago kwegena because ekara kurucho koni mu murumino tago kwegena pi umanyanga nonye no mugoli liyo kone li mu murumino tago kwegena bantu mbaroro bakona kubangira abana bamwe abasa abantu baikaranstero bantu batagererete bunugo na kubangira mu murumino bobega bindengo salika biro bwamate bwasalika batugo koye gulibaga nayo kumubangira bobe sana manyanga bali bagotegereta alia tali baoroche nga mu murumino bunago sumbwete baroche buno tali omwege no guchyo sumbwa no mino ingane liliane na litebire rero lirabunande agatebire nga onye gokoni mu murumino manya bali bagokogolia mu muru yo mino nya ne chiro kwa mubegete nabwa batanga ni gotakwegena naftali kibage ndi mujamano kuruchisa mu chialioma na ndi mujamano sokatebanga omonene bwa nchire twabokire buya tosabe omorembo peace tebire ngomorembe no rotokobuli omonene anyara koba kagotoa namba ito ya studio buna nagotebi igere 0788666663 totebinga yule onye gwikiria mabere para totebinga kwa ya pimire onye kwabo kabona mambia kwanyoranga yajagira kos my dentro kuchikubuka mambio chikoekama watema igo yabega sienko sana mpale unabona bukendu bure konyora gose kebera gegaite moli pako chube kama chiliko abe liberera umaye ko kamera ngombeli ndenera bona mambiga wajigo kama yamanya wakoro tachoro bepi iterete ona abana gwatangasire nga rero nero ngoli mukonyo
matukaria maega twagatebi ng'anero ngoria barero bagochigotebi strong tibabe komo gota tebi ngaki kwabokire semambia bono na mono tunyara kaba tokoba na ya sobwamo ikare chetri chitake 22 maiga yechinsa 12 murubiri nsoko bwakire nabuna nagatebia nigo twachakire na ekerato chagete kirundeke nenchire moyo chake wiki ilitonyara kaba tokoranga twagenderere bia ili otonyara kaba tokogenda busio gakubankara oro gasinonye no ayo isiko igwenchirango kwana karoba gatenga masunya ni yechimioro Zakari Amuoma ni ndoni yu ekeskia ogoruki kuyu gokebeka ndese getasen kyabanyanyimbo yakogera tindigo korra of late onyara kabaga tatebinga ngakie kwabokira semambia bono litonyara kaba tokoligereria mangana yo morembe buna bakuna ko yakwana kiro muntaso mtandao ni ndo chembaga data kaba kolika babwata by the way club ya Arsenal niko baga gata sana na batetiri tukoliri naso metama ichinsa isano ibire dialengeli tukolie jumanga batebinga konye na rolie toldi uliokora oya gaiga kirarenga sensemelia kabire yokoligereria Mariogi nechibicha gante Innocent injeneli shabikiria Man City ndere kinie timu ya ino yabeire nkong sana goro twachiete kwa kumupira na barutu kanyoranga muntu tare ngororo bakalisa to igena liesagero baate abanga first shield first trophy ye season ya 2026-2027 asibali bakubwatia chiligi chirichia aboraya nabo igo mwencho muligereri na manga gendreta semambia bono rabe go totebia kulende ekerechia biri chitaika 24 maiga ichisa 12 igonta getenda aragendo mutimo kasinini tokoirana toligereria liara samaya nabo igekera nkoirana ninchiko bango koligi na ayonge ngikeli kegende ta sebinyoro asemambia bono. Thank you so much. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru tunapopitia pale yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu kiko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 07
0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasiro yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabe ya asegete senieke liyake busani tulikere gose twakere simigwete yobonchuria 0788 6662. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megerio chisemi nobosemia igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyini simegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo ya Jumaine chinsa ni bere chamora goba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwombogusi. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yako iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamomba ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakuigwa asenchera enkerano aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no botochi kwa bato gukora igekuru gyeito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gukorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'umugusi Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Wanchu muligeli chetriste kemeronge tato na ibere maiga ye chinsa 12 umurobeli Ensoko bwakire
Thank you so much, Honorable Isaac Kontita, oyo koligie kirogo kyobo jumba gonte bikurua sensemo ya South Mugirango, na namono lera gonte nga Kisi men endorse visionary leader, litukolia lero, na buate umurubili asagote banga kuchikobaga kuminana na bamenyi benseme ya South Mugirango. Thank you so much, ine ujumbe ya yantumira semambia, wana sumurubili nsoko bwakire, to kwane lidi tukoligia, kiaro konyara kabago konyora uyo koligie kirogo, in fact, na andako ile time, koligie liyo umurubili semambia bono, ngoteba ngambia mono tigato chako mwancho muri likorwa sensemo ye county ya Nyamira anamono korwa ase semo ye bunge ya Borabu ase amate ya mego to kase kinyoro Kigoma esa location ya Menyenya URS location ya Nyansio semo ye bunge ya Borabu ase county ya Nyamira egenda tabono gosaba ogosirwa na abantu babwa tomo yo muya maega yo goteba ngomwancho bo nigo moberoye okwamira senkendu asbagoteba ngebili ya nyareko bagego kina na goikagesara na nigo bagoteba nyagosira nigo konya atarasira anyarte ko bagagotumika enibo yarenga somo cyuyu mwancho murigereri goikira bagatigara batabuati kendo muri kito Vincent Munda katalerenkeyo na gotoroseria oroboti rukobwati nyagosira ntata nero muiburi nabwate bwekeze sina yete timbwati mamuse osemwana ominto onde bwensi oigure liriande na tere nchebwekeze gusaba mumbu atesinyeni tata na nje ngora yana liego siboka ase etaro yane igo ikonkia ase kinyureke kia Igoma ensemo ya Nyansiongo ase nkeye nige yamateye umatete na magomba manene bakonya kurigiria masakarayo agusaba chipese chinyinge ekyo nyagosera tigete nyuma Dennis Nyakundi amoni amate yonsi nigo bare na mariga manke asepatanya kumwene nyagusira makari usigetusi getusi nigabero muroire asige kange kimya ketatu ali yetegesero nyuma atarasira umukia wo kumuikia sekinye gitari maramange tuchiti koleta matunda toko moiranya gitari twa moirania wikira buna yajitega sinya kabisa Medford obero asemietie nye tatu agenda eta kwa Mariogo Satan na inde si inde gaje gatoke ya magoro ikabetereria akabuturwa magoro ayons nonye nigo yamateye nigo yari no gosemeria buna getusi nagendere konya kuboka tare mbiri mutienyo yonane tokonyo reporting okoreki orarire ugusira kwa getusi nonye tari gotonokia enkeye nigo kwa mentireri tasa yande igoro gwetera buna nseye gakyo mwaka yomo chimbera nigo chigendete gukunywa asirisko yendongereke bego osirio muiburi bweka kwa bwate bona bongwe tachiranje bweka iga nagaste yombwate ndari yande ningora none chianga ninje na murende tenyagitari mbakede kayo mwerio na bana chetwa magoro kindoche na magoro ai ninje nararte nare award bakede kayo mwerio munali miankoro iga nabantigetega ugusira kwa getusi nigo kwarentiriria nsalinene asobugima nabo igo komento musigo monene gwetera buna nabataka nende nigo bare nesira ya nyagitari eyego ikachi shiringi chiribwa 502 nechiribu chinde 52 egento gekorekana gutige amateye ase chitaya igoro sengenjo twatemire kumioka sabaire nabasani abang'ang'e lakini tituraikerigoria eganeire egento nyasaa twaira sama okaito nechiri bwe 50 twanyorete igabiti togenda semo neno o Medford tomukwanero osina twanjira to mubere lakini abato sereti agatebanga ntukunyara kwana nere kende gyonsi onye titobwati chibese koboko chikoro ku 600 bwate sita chinsa kyons pesa timbwati no mwana oyo chitegunsirira bono na sinyurunganga kinko mukonya kurunya gitari aria marete kaja koeniwa igon tegerete igon achire kumnya kono na sawa iri no ekwa yaburi gwetera amariga mangara sinkeye nigo bono bagusaba kubwatisibwa kurasa barai awa iri guseme chando yo kumwene gitusi neguswe na riemerobiri ende na inde iragenderere mukonya wa identifying omuntu nakwita asingenjo yo butaka bokoreteki bore asinke igo lento na ngosaba abaminto no bakonyi kubase ayo minto gavana naribo senator Kongo Mogeni ayo minto MP Patrick Osero
mu women rep cherusa na bande bonsi baria mu bwato bokonye motokonye egara gosinto rusio yo minto mochari na induto tege komani asenke haki uyo ratwara mabira angonye namba ye simi ere 07 97 30 00 38 Naomi Getusia ina Maria tekoreta sempesa abakuba barangonye mwari gwancha egende kemugira ngoro ime environment yo katomenyete tilingia ubutali bogima bwito tato ra yete emyaka ebere kurwara na inde emyaka ebere kumurenda tali gasinga bwate bona ngana bondi galete bana ba minto bakubwa mbwate si noemba limo kuborie birogo babo chanwa anja mongikange ligwe line liroro. Vincent Monda, Ensoko TV. Wanchimuligeli no mulikito Vincent Monda buna kwegure aberega gukwanera igoro ya amakwilia yu unale asumbwete de bili tokandira busio abawonchoreri kurwa sechiro ya Kiumbu ime ya Nyalibali Chache county ya Kisii na barabu nigo bagendete kwealigania gubusio bwo bochori borachikoba okolekana litukoli ya Jumatano anamano bachikoba gochora abarayi bachikoba bakora echire yo aselitukeli ya Jumatano nigo nabaru babete bakurwe birengereri byabo bosi bwo bochori umwachori muligeli tiatoigunga ninkibikeli babete bagokwanira igoro yo bochori bachikoba bakora bwechire yo mwancho murigereria asensemo yobonchoreria lero nigonde ase chiro ya Kiumbu elio konyore birengererio byabonchoreria chiro ya Kiumbu abwo byarigane tiko cyase obochori bwabarayi bechire yiga litukoli ya Jumatano chitariki 19 obochori obu nigo bokagere gokorwa aiga ase chire yiga ya Kiumbu ase bono abonchoreria bechire yiga bagendete kuyarigania ase ngencho yobochori obwo litukoli ya lero nigo nakora etaro goika ase chire yiga lebiga na bye birengererio byabonchoreria abwo egende twari gusaba abarayi baita abatogochikochora tugusaba mbachi gotoretera abantu kurunga nande bateye gusitwa bachori twabekire kurende ase oburayi ase kero geki komagwata bachaje gotoretera abantu kurunga na bakotanga nigochumutu ni nabono rasita imwe ubabege tubayiga ubatoretera tebitanda no bireire igai bakoreta umuntu kurunga bamutanga ni mutu bamakoreta bana biashara kale obwene tokore biashara awo chakira lituko bawo beko chumaya ase nkwara ngani changa chikobera bantu nabone ichini ngokenyi ngini nchirigwene tikobera mini changa tikone takwo beko kando abarayi tutagete se chire ito ya Kiumbu na abarayi babwata maroro nande babwate okogania nande babwate ebicha Kiumbu mune kororekana nabatu bali gusaba ngabarayi baito kimora mora chor gusaba limota ito soese burayi obo moso eso burayi bo mo maite se birengera linga Kiumbu ngo chokwere bakerorekana chire kabengia igo tuteta abarayi bamanyete nganki bagocha gokora tari abarayi baraire chitoro obochori obuiga buri mutwe tubwate obochori bwe chama nabo igo tubwate obochori women rep mpirengera likobwate gochiase uri orachikonyara koba koira obochama ni bwechire yiga nabona ari gosaba ng'echema ni etake ko korigereria chire ye mono mo especially Kiumbu engimanga mbirengera likitobwate nane mbirengera likyo asiturabeke mukichire chiro boronge nanda asabusire boronge nona asabangina bakwara nesianga chikwarwa abarayi togoche gochora otrabasabere baba barayi abaikeranu bago tokorere gasi ase chiro nabona asense moye chitaya tomise tie chiro magatia karobwa muramurire opanyora bamura bagweta bakura bangina none bibeti tobeke ruchitaya tororobora kegento nare gosaba maigaga igasa togokorere biashara abangina barororo batiokeirwe n'obuchafu abantu aba bakobeka obuchafu maigaga ige biasi barete ubi babeka ororo abangina barega iga nkonyora toro oborwaire asaba ko tubwata magaga iga togochigochasa chire twanyora obuchafu babegeta ichafu ekire magato simasi tokwara obuchafu boichire bono sachire twasanga twasira kinyo chogere bagase no goto choga bari komanyana ki obuchafu barusire bagocha batuchogarioka abarayi togocha gochora babe kimacho babe bagokirinie chiro bachora abantu bagokirinie chiro bia no buchafu boichira obonge sana kulingana n'ebirengera byane okurya likuwa no korra kwa eto chora abarayi bali bare babwato obwasi okunekene nambe ntangani toza gochora omurayi aba kunyara kurigereri intwa baoni
amagani aitu tutagiti gochora barai baria bakurigeria amagani abo batanganiti omoguko busi tutageta abanto bari bagotokonya abanto 20 kwa uchumura barigeria amagani aitu barigeria ninki ogwanja kuitu tuganeti kure birengere bitu na kerto gochora abantu baitu koranje gochora barai bari baratokonya guchakira bono omwaka one totigara kwa buno yo mae abari ngoro bangere gutwara umubiri yo ngo batunire bakunire ibintu binde bingi ase mwetera ibabyeto banyara bigosari ngo bagege bingi batoti kugoli bari bigera twikera ni kwa twikera nama gato kwana bari gotoigwa abantu one gato gochoro ngore kwasio akara bogo soa gara tumanya kumanya na bari baminto bago chikosoro egento bago chikokore kebwene de kiengi chirande bago chikogera kumanya ngikebwende gayo oborai mbone mutuga igatogo chikochora abarai na ira neria barai mwale ngoro mpinya mono asegasi eno mwakore nginya naende mono igatiga tubwetera n'abanyabiasara ba Kiumbu tochora abarai abanya abarachi gotokonya gochimotuga iga baturwanirire buna indu togotweruskoga iga totari kounererirwa korwa ase obogatagati bwechire ya Kiumbu imeye bunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii Oika Broadcasting House and Soko TV Nairobi ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane Wanchumurigeri oyo no mulikito Enoch muna kwaigura gukwana kurwa asobochori ubo bochikoba gokorekana asechire yo ya Kiumbu ninyegenete nga ekirabachiko bakobokora na namono nigo bachikoba bakobeka umurembe namono barorenga banyara koba bagoikira nibiri bibwenerete umwanchumurigeri ekera bagendete koba bakorigereria aria akoba gagokorekana asenseme tigatogenda busio oyo meret oyo o merete kirogo oso mereta mate kirogo gyokurigyo bobunge asensemo ya Kitutu Chache South uyogurunga Calvin Kenani umwando nere nigo bono abekirete neni buna nigo awchikoba gakurigyo kirogo na namo nasako baga ukwanera igoro buna egesa kukyomo gusige chikoba gekwaliga nibosyo bobachori obwo mwancho murigeri muri kito nigo akanyari tukoba gakomera na numurwane ryo yo ekiranyari tukoba kagukwana chinkwana chia ya sensemo ya Jokfila tigatorigwa ninki umurwaniriro yabetaga ukwana litukuligora Twaminto nchenko ligyande meremo y'obujumbe wa Kitutu Chache South seri tukulia lero na inchi nacha igona achire kwa me familie naende no kunya kumanyia abantu baminto ngese sabarie no eto kunyeria nto tageta masaho enese egiyo barabuno musunte utabu etikinya sae mutwe na boko nyoranga na bebinto bira butantani ase siasa yega nchente nina no mwana minto korku Dr. Fredo Kengo Matiangi ase kiama gya Jubilee soko liyo president wense ya Kenya naende igonko batebinga abana ba minto mbaraba gusi banarete gocha bakwano monugete oyo koro kiama chaye sege sakugyaito goteba ngantu abagusi nganto raisana naende goteba ngantu nege sakwegeke aine ngana yoko beki abantu bechaye dede goteba abantu ba minto intu abagusi tuasaralie gotore Kenya ngima noega igarugoro ga in the Rift Valley a community abasigisi mosako gendagari in the Kipsigis community ito bwate clans cy'abagusi abange bakwanda ari kwanyora batabori kwanyora abagusero kwanyora abacura bose no bararia ige karo monda batanga antora isana yombi yakwana ige to kani abana bari baminta abagusi ngachinga kicheikire ekora in 1963 ekero Kenya tabete president ya Republic of Kenya iga atageta ko mugusiri bagagambe Kenya atageta ko anyamweya na sagini to be vice presidents. So in 2026, ekaroto korigo president mwese goto isadet. Igo abantu baminto esega asienko riyo bujumbe nchenko matebinga nchenko chiroko mosi ngo basaba no bwororo nainde ngo mumro yo minto rega oyo koribo no boyoru kerogo naboko rangi gasi ya mwenge gasi iga twatigaire magaza constituency chiga cheito amabaga y'abana korikwa ndorikonyora nabono ubugima bwakongirega okonyora nga noena abayibuli bakonya gutabata nga ibaho cyo kurusia besa bakoira abane school next week you find that thing obugima no bokongu when a leader has been given a responsibility lega siaye gotemba go keyu musigo monene obugima sabantu baminto nabono kirokorigeria inchengo korro mumuro yegasi korko oversight ikorokorigeria nibo ya chire bo Kitutu Chache South ese miakene umujumba konyora 190 million
ase miaka ene, that is almost 800 million. Naende kwa kuligere chipara umujumbo ito oirwe 65 million kero mwaka kero gochibekera nyamo na boko nyorango umujumbo ito nyorera more than 1 billion. Aba moete billion ngakingana. E billion ne chibeso kubeke likorokora makorokora bere ichore cha. E billion umuntu nsaba kwasiri e billion yamo boko amachiko ngutumie 20,000 per day ese miaka 140 no menye miaka 140 igo enibe yuterienke nakingo tebara ngumujumbo yobo gitu chachi south amagendera ya na yakanya begete atawa geranga chigwa ko lingabeke mubukata are nakyo. We want development and we must assist abantu baminto banyore what is rightfully theirs. Mwanchu muligereri kwa igura iyo buna chinkwa ne chabere chikurwegwa na namono esekil naro lirenga noko mwachani kwa beirabwo egati yabali bakororekana kwa iguri baga bara ensemeye bunge ya Kitutu Churches South munyene Kitutu Churches South no rabu na eno bwata maiso na bomoka ba mogotegera na koranga ninkili bako bagukona tigatogenda bono mwanchu muligereri tuligereri tukuligoro buna bara ibali bakurukurwa serombe ya linda mwananchi banyarteko bako ile ndumo yabo ya gisiasa goikachinse mochirichia account ya Homa Bay mwanchu muligereri nigoli alengeli tukulitamba sebale kulende murayi okorae ekiame agose oyo okorae itirabe kiama okorae erombeyo ya linda mwananchi kati yabo mo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna na baigo mo governor bwe county ya Siaya James Orengo niko baigeta sense me na barayi bande bakanyara kwa babago kwana na bamenyi yabo nonya banyorta chinga kichinkongu chechibura buruli tukoliga. Tuliamka asubuhi tukakuta wamefunga barabara, lakini nyinyi watu wa Nyandii wanataka mjipigie makofi kwa sababu muliingia nyinyi wenyewe mukatoa hiyo takataka walikuwa wameweka kwa barabara. Walisema hatuwezi kufika Nyandiwa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Mimi na mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza nataka nichukue fursa hii ni washukuru nyinyi watu wa Nyandiwa, watu wa Suba na watu ya Homa Bay kwa ujumla. Kwa miaka 9 ambaye nimekuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM, katibu mkuu wa baba Raila Amolo Odinga, mumeniunga mkono, mumenishikilia, mumenionyesha heshima. Nataka niseme asanteni sana kwa hiyo support ambayo mmenipatia nyinyi. Jambo la pili, nataka niwahakikishie hata mahasidi na maadui wakijaribu kuleta propaganda kati yetu, hatuwachani. Ambia mwenzako hatuwachani. Hatukosani. Hatuwachani. Mimi na huyu mheshimiwa Babu Owino na mheshimiwa James Orengo ambaye yuko pale na jamii mzima ya Mulembe na jamii mzima ya hapa watu wa Luo Nyanza, hatuwachani na hatukosani, si ndio? Mimi ninavyojua nyinyi wote watu wa Homa Bay mnakumbuka vitu baba alikuwa anatufunza, si ndio? Baba alitufunza tuweke demokrasia mbele, tuweke uhuru wa wananchi mbele, tuweke utawala wa sheria mbele. Saa hii kuna watu hapa Homa Bay wanatuambia ati nyinyi watu ya jamii ya Luo Nyanza mumechoka kupigania demokrasia, ati mumechoka kupigania uhuru, ati mumechoka kupigania haki za kibinadamu, ati nyinyi bora barabara jengwe hata wakiua Albert Ojwang ni sawa. Mnakubaliana na hii wakora? Mnakubaliana na hawa watu? Tuendelee ile barabara baba alitufunza, tuendelee barabara baba alituachia. Nataka niulize hapa Homa Bay, hapa ndio tunaambiwa ati Ruto ako na kura hapa Homa Bay. Nataka mseme kwa sauti moja Nyandiwa, mahali wengine wako wasikie. Hapa mnasemaje? Kasongo, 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 aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka mjue shida zangu zote ndani ya chama cha ODM zilianza siku ile polisi walitoka Nairobi wakakuja hapa Homa Bay, wakachukua kijana mdogo anaitwa Albert Ojwang, mnamjua hamumjui, wakampeleka kwa cell, wakapiga yeye huko mpaka wakaua. Mimi nikasema tulikuwa tumeandikisha mkataba na chama cha UDA kwamba mauaji ya kiolela ya vijana itasimama. Siku ile waliua Albert Ojwang, nikasema hiyo ndio mwisho ya uhusiano wangu na hii serikali dhalimu ya UDA. Ndio maana mumeona
wamenifurusha kama katibu wenu mkuu, lakini tulikuwa Taita Taveta, vijana wa Taita wakasema wachana na vitu ya SG, tunataka kukupatia ingine inaitwa HE. Munaniona vizuri? Hiyo HE si inatoshana tu na mimi. Nataka niwaombe ya kwamba tunapotoa uamuzi wa kusonga mbele, watu wote ambao mlikuwa mnaamini kwa sera za baba Raila Amolo Odinga, watu wote ambao mnaamini katika demokrasia na haki na utawala wa sheria, mtembee na sisi. Mutatembea na sisi? Mutatembea na sisi? Vile munaona huyu Sifuna, kujenga stadium itanishinda, kujenga barabara itanishinda, lakini ahadi ambaye natoa, hakuna siku nitatuma polisi wangu wachukue vijana wenu hapa Homa Bay wawafanyie madhara ambaye walifanyia Albert Ojwang. Mwancho muligereri oyo no mo anasiasa na ndo kwa seneta we county ya Nairobi Edwin Sifuna kwa igure buna aberega kwanira kilikia bete litukuligoro asensemeyo ya Homa Bay na nemono ekerabanya tukaba bagwika sensemeyo tiga turarigereria bono iboigo muraibwe kiamagia DCP Geoffrey Rigathi Gachagua nera sentundende nigagendete kumubekera muraibwe nse amamocha sekelia goteba nga tali konyara kabaga kora ense asenchira eliogwenete na boigo asena mwishimigo yuna ndenero kurukunga Geoffrey Rigathi Gachagua arorekanete kumomochia omojumbe wense moya Kapsaret nero kurukunga Oscar Sudi asagoteba nga ni banyara kabakoira abwateka gukwanira igoro yo mugondo bwe university ya Egerton asakonyara kabaga kubabwatania asokoirwa ku mugondo Mwancho muligeli tetureigunga ningikilia beteka kwana litukuligora asenseme yel bagon ese county ya Nakuru. Hapa Egerton University ambaye ndio ya uchumi ya Joro amenyakua shamba eka 3,000 wakiwa na Oscar Sudi wanalima ngano katika shamba ya University ya Egerton. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi? Si amechukua shamba ya university? Hii ngoja kidogo. Hii university Kasongo amemaliza hajamaliza? Hii university karibu na kuisha. Na ndio ilikuwa naendesha uchumi wa Joro. Kasongo ameharibu masomo, amenyakua hadhi ya university, ameharibu kila kitu. Aende asiende? Shamba la kisima hapa Joro juzi amegawa, amepatia kila mtu eka moja, lakini Charity Kadhambi amepewa eka 20, Susan Keheka eka 20, Ares Wahome eka 20 na Kasongo amechukua eka 500. Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Nimeona hii vijana ya Kasongo wakijaribu kutisha sisi, ate lazima tufuate Ruto, ate kwa sababu jamii yetu iko kila pahali Kenya. Hiyo ni kujaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Joro wako hapa kwa haki yao kama wa Kenya, na hakuna mtu atatisha jamii yetu. Harambe! Lakini uzuri, majamii wengine ikiwemo jamii ya Wakalenjin wanalalamika kama nyinyi. Hakuna kitu Kasongo amewafanyia, na wameniambia Wakalenjin Ruto akishindwa hawatakubali kutoa vita kupiga Wakenya wenzao, na hao wamekubaliana namna hiyo. Kwa sababu yu Kasongo anataka kutugawanya Mlima Kenya, agawe Nakuru ati itoke, haiwezekani. Agawe Mount Kenya East na West, haiwezekani. Ati atoe Kiambu, haiwezekani. Nimeona ametuma huyu Soprano. Mnajua Soprano? Ako pale Embu. Ameita wazee wa Embu, anawapatia pesa wazee. Ati ametumwa na Kasongo, ati wazee wa Embu wasaidie Kasongo kugawanya mlima. Mimi nilikwambia Kasongo, kugawanya mlima ni kama kukata miti ya mogumo na wembe. Utaumia kidole yako. Mlima naweza gawanyika kweli? Sasa wewe Kasongo, hii mtu unatuma agawanye mlima, hata sauti ya kugawanya mlima hana, si ndio? Sasa akienda kugawa mlima, ni fire si fire, ni noma si noma, ni soprano si soprano. Tafadhali tugawanye mlima, tugawanye mlima mara mbili. Hiyo mkubwa yangu amenituma,
Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Mwancho muligereri uyu no mheshimiwa Kurunga Rigathi Gachagua bono nande totigarite ase kiamagia DCP abaraya ubare ababwata nande boigo bekiamagia DCP bakoragwa no museneta bwe county ya Kiambu Karugo Thangwa na boigo omoteneli bwa basubati kurwa se county ya Kirinyaga musubati Jeni Njeri nigo bono boigo na barbanyara ko bagwesokia na komochia anamona serikali asikili bagotebanga nigabana siasa gete bakare ko bakubuguliri baga na kubatumika basaya asogo turbenia omorembe ime yechinsemo aime yechi ense ya Kenya mwancho buligeli tiga toigwe na babete bago kwana litukuligora kera bakiranete ase omuyega bwe emisa. Kule Homa Bay watu walinda mwananchi walikuwa wanapeleka kampeni zao huko, na goons wameachiliwa, wanawatoa waheshimiwa kwa mahoteli, wanawakimbisha, na ni sababu wale watu walinda mwananchi wameenda pale ni watu wa one term. Sisi juzi tulikuwa pale Nakuru siku ya ya Friday na Jumamosi, na sisi pia His Excellency na magari yake wote pia tulipigwa pale na watu wa goons. Sisi tukiwa tumesimama kwa kanisa tungetaka kukemea goonism. Tuambie Mheshimiwa William Ruto, kama umeshindwa kukarabati nchi, sio lazima ungoje 2027. Sio lazima ungoje kama umeshindwa kuweka heshima na kuweka usalama katika nchi hii, sababu lazima kila mtu atembee mahali anataka. Si ni kweli? Sisi tumekuja hapa hakuna vita. Hapa hamna. Na hapa ni nyumbani kwa chama ya Mugathe ilikuwa sisi. Ndio maana tungetaka kuambia Matiang'i, sababu tumepigwa na mbunge wake kule Nakuru wa Jubilee. Tumwambie chama hiyo ya Jubilee hapa nyumbani haina vita, usichukue chama ya Uhuru uende kuiharibia jina huko. Si ndio? Lazima tumwambie aongeleshe wabunge wake. Asichukue chama ya Uhuru yenye hapa haina vita aende akaanzishe vita nayo pande ile. Tunaweza ongea na Mugathe tumwambie asiharibu hii chama, hata kama sisi tuko chama ingine, lakini asiharibu chama yake. Tumeona kule Homa Bay, Linda Mwananchi wameenda pale, kina Babu Owino, kina Sifuna na wengineo. Tumeona wamesingiziwa vita, watu wamepigwa, wengine wako hospitalini, wengine wamekufa. Mimi juzi nimemuona Peter Kaluma ambaye ni member of parliament pale bungeni. Peter Kaluma amesema mtu yeyote ambaye hata support serikali pale apitwe na yeye. Amesema ya kwamba watafutwe hata kwenye mahoteli, watafutwe nyumbani kwao, eti wapitwe na wao. Mimi nataka niambie NCIC na DCI na ODPP, wakati watu wengine wanazungumza, nyinyi mmemakinika kabisa, mnaharakisha kuwashika within 24 hours. Kaluma amesema hivyo, yeye anatembea tu akieneza chuki. Niambie chair wa NCIC, wewe ni bishop, fanya kazi ambayo unastahili kufanya. Hata huyo Peter Kaluma sasa hivi anafaa kuwa ametafutwa na DCI, akamatwe, apelekwe kotini, ajibu mashtaka. Manake hata kama tuko kwenye animal kingdom, katiba yetu ya Kenya ya 2010 inasema article 27:1 ya kwamba every person is equal before the law. Kwa hivyo hata huyo Peter Kaluma sasa hivi DCI Amin, wewe unamakinika kushika Kinakagusha na wengineo. Hata huyo Peter Kaluma mumshike, apelekwe kotini Monday, ajibu mashtaka. Mwancho buligeli chetre etekemo maega yense yamo ayu na ya siasa na mono buno gwetabara iba DCP babere bagokwana. Mwancho buligeli goikiraga abu gontagete kungeli ororo yenda somotimo-keli ngiarigani koira na sense mwechi gazeti tuligerelinga ningikero rase mambia bono na mono asingu chikobade panel yane ilitunyara ko batokoranga ningikeli kegende tumurubeli nensoko bwakire tigatora timukasi ni mwancho buligeli.
Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tuponesegi ekerwe kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando. Egetabia ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari ya Walfit nere nyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari ya Walfit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enchire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndikunga international herbal medicine. Asinya gitari ya itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobuate, wekere nchira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Anye kwa buli ubo mrembe nishindwari chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantab na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nichiru ya Marigiti omuchishobo songo. Kuse tuakirisime asi number 0722245763. Ekari gakurwaria maroira ari complicated, abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakirege igoro bairwa mariogo umurira akora ndokora matukato, lakini ekero bakoira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba buyendete. Magega ya televisioni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyora ibagari rya bene riyokuraria ase getesenieke ase liguri liyake busani turikere gose twakere simi gwitire namba yaito yobonchoria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulende tali nchero ndionse orakora obulimi obyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migerio chisemi nobosemia igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na Pathwell machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho muligereri Yensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aigano mugusi yako egulibaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki
mwancho murigererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo buna ichia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batoko omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ora ase chinsemo Childoret nera nyare ko bakoigwewa mwancho murigereri ntonyare ko batokogenda ase bali barasa masamba buna chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale emuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta senigia Soko TV no botuchi ko batogokora ige korugeito tunyare ko batogekora asenjera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batogokorareria okorari kwa Nyagosira asenjera ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chishinguru kirali tukunesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ninto mwali bomuchando. Eretavia ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase nyagitari yetu ya Walfit nere nyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari yetu ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaire.
tuatumia njira ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ndi tuatumia njira international herbal medicine. Ase nyagitari yeito itogo make sure nga tuakolire diagnosis tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa mariogo anye kwa buli wo marembe n'ekindwale kinkongo buno buriri bw'isukali, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyakantabu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti Omuchobo Songo. Gose tuakirisimi asi number 0722245763. Daktari igakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akwenda ukora matukato lakini ekero bakwira na riyo wachakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba bwenete. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segali yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739690571
7855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Muligalifu ya kigima chitriste kemeronge bere na ibere semambia bono nande togoswa sensemo yokuligereria liale sechi gazeti semambia bono ilitonyara kabato kumanyinga ninki kegendete kurwa sechi gazeti semambia bono ase studio nimbwete abageni bane taiteli tangani ndara chakira by the way agyogendete chwe weekend ye embule tuete Nairobi akanyirira lakini obogete mapema maete in fact ucha kuligilinde kwayo wakira chingobi. This is the first time na gororire tuete na ande wachira mapema teyo muligilira gyokuruko to iradelia banjo muligilira chapa mugita argo kwa chwe use chose bunade na bakalipishire mambia bono ase mu wesoko wakire biyabaro sada Joseph mwanchu muligili boy gonto bugate Amos ngakigwa bokira Amos yerembo mapema goja anchira ni rero yes na bokira bia weekend ya ire twajagire wiki bia rate wiche campaign chikoera ini jegira des Joseph no chege ndadigere mapema goboka ngiri tali go jalinde sawa embuyade na renge seinari ya sagurukunga bondeka abananji baboneka bagande binga ngagieria abaibuli baito gose chisokoro chito cyale batabanga kumukuragera mutigareria bainani lakini abarai bono bakuri yonsi bari kunyura bainani ibara kwanyorite tayo murai yo monene munabona murai yo monene bwense gakuri bweka session cha chakira bora nambi abana inji muna asani ne rumwana engineer yo inani gakuru inani nando abanjara. Okay, manchu muligili kwegulenga mwa motebeti bondeka uyabekire gaiga bande moko metekire gento manyete dabara cha gutumika information ibo bechwe tigamwaliga ni Hassan gakuru akuruma wawa mulisinga gigwa wakire biyande wakire bya onkuba kwanya mugusi ase mambia bono usase marawa basagera tumugusi mbale chinse chiribone gana li kolimera ana sign on here it's another new week nari ni mawawo mpo kwa tunuma tema wa nari ni mawawo anachi ana na ona rele bia boke inde to kwa no mugusi ama wa mbele de kamati ante yanko ya mugusi esa korwe sawa natanga naga by the way in the morning no walingega na barigiri banda bange banyora to bagante nango ikaiga mbaya maigao agirende innocent na hasa nere taka wa bias tigothe bo maene nga tumitwa kwa ni nyasari Amos komenda bantu cheke jare Joseph Dabo zidobara nkia ko komenda bantu Joseph era garajire kuzie garajira bonga baraga bamubeke straight to the point teba ngwato mitwe okwani Amos bono Asa ndio komenda ro ndega lero litukuli bere kabisa komenda innocent tabeya ko tamanyiri Yabara saru bwa jumuligereri no dorega igase mbambia bone kikosi kigima to chikabato kuligereri yali yale se chigazeti ese mbambia bono tigandara ligereri
chigazeti chinene ngichikoba chigokwana semambia bono tochake ne gazeti ya The Daily Nation yokwana Battle of Raila Staff mwancho muligelingo kwana bale igoro yesiginye gendete ko bage kororekana ase chinsemo chiri mu Mheshimiwa Nyagosira Raila Amolo Odinga arekoba gakoira chinguru chia cy'ubonyamasi na konyora chikura chinyinge nagaigo mwancho mulinga tabarenga nobobui ekera bako babago kwanero mwancho muligerali litukolie gorobu na barayi balinda mwananchi basoeta sensemo ye county ya Homa Bay na namono bakaire ndumo yabo ya siasa senseme ninchi kobango kumanyinga ningi keliki ale nkoro no nyabago tebanga ebibago nigo byarolekanete ko babiko basaga na barayi abukolende mbaige tororo na gokora siasa yabo Sifuna tikiza ngome ya wanga mwancho mulili ni bago kwanera igoro yogo ikagwa Sifuna se county ya Homa Bay na barayi bande bakoragwa gati yabo Babu Wino na namono bago tebanga nigo banyegeirie asengolekera ya siasa yo mugavana bwe county ya Homa Bay Gladys Wangere togenda se gazeti ya The Star semambia bono niko bago kwana cheap spirits boom mwancho mulilingo kwana bale igoro bago tebanga bono obonie bwe binywegwa bikoro kuchi spirit bono nigo chigendete ko bachikoni guchirichia magoli yense no mwancho mulile sibaka bago kwanera igoro yeji spirit yechiko sebi nywegwe bibiko tebanga ga spirit yakwo niko kakale korekana bule fake mwancho mulile no boni bwe binywegwa byogo tindia ekera baka bago kwana nabo igwa sebi chamba begete ngaki abarayi ba DCP bagendete ko babago kora siasa yabo ase chinsemo autogenda se gazeti ya The People Daily semambia bono niko bago kwana 2027 the violent rehearsals mwancho muliolingo tabalenga kyo mwaka bw'ikirubere 2025 birogendete ko bagokororekana na namonongi kilikebe gendete ko bagekorekana togenda se gazeti ya Business Daily asobwango lingana limwe muliro roba okwana igoro ya CAK 15 billion demand blocks Daigo EBL sell mwancho muligeli batebanga lishirika lya CAK niko bono lya nyare ko bali gotenenia gose lya tebirenga niko ligotenenia igoro yobo niko bwe company ya EBL mwancho muligeli asikeli ba gukwana bilioni 15 togende asense ya Buganda gokwana bale ase gazeti yali bagatebanga Daily Monitor 20 years of waiting for oil mwancho muligeli batebanga ne myaka 20 nse ya Buganda yaberege koganya obonia bwa amaguta korwa asense yo ya Buganda mwancho muligeli onyare ko bago koligereli na kumanyanga ningi keliko bage gukwanerwa nabo igongira ne asense ya Tanzania na baruna amaguta bago kwana bagatebanga chi company chinde niko chigendete ko bachigotinya oboni bwa base chiro ya maguta ekere chinde chianyare ko bachiko gwa batanga fuel farms battle as market shares shift mwancho muligeli korwa asense ya Tanzania semambia bono ntagete asobwango kero mu director ne agenda tokona ko baga kwyaligania enteta bagani bane nkonkonya bale korakwanira chigazeti chechinse chase kono tokora chakira ku Buganda gazeti ya Daily Monitor erego kwanira ngane ko baganyete myaka 20 ya maguta korwa asense yo mwancho muligereli na namono batebanga timbanye tigose bakolire myaka 20 amaguta yo abere gakoira na Buganda gose taraira naboigo Tanzania ngo kwana bale maite Kenya gaigatobwa tumurobeli yo kurugujitu jie karatoka leta maguta lakini bono iga egento bako bago kwanera igoro ya ense ya Buganda yaganyira magute myaka 20 timaiti gose bayikerera magutayo tigandara chakira sana maguta nabwo atumo cyanda sana East African countries in terms of mafuta na wakorwanganji wa the challenges you know tuwabera iga tukubwanga ndi tukanya tubwate problem na mafuta in terms of even pricing wamanya konyoranga East African countries chia karole kandile na suweti ya mafuta seitaiga na mwana Buganda uzire landlocked nabo ego ike point matukaya is like their pricing ikuna ko deterioratie na pavere wobe alafu na seitaiga naro ndobekira second together kurukunga government to government but essentially kire private Tanzania kire private government to government na ndebe private serikali ya serikali asamariko na gulwa kutotangasira government to government but here reality as a ground individuals bago trade bago tumia government na security one tuwabekwa aso tutagwende kubekwa individuals are doing this business tigangira na samo semambi abana sobwango Buganda Tanzania bono igana maguta bagwa lakini Tanzania bagatebanga chi company chiabo chiroro ichiwe prokiwera chikweretera maguta
babwate muroberi olio G2G buno tubwate gaiga bata chi company chinde chianyoriro bunyamasi ase chire iyo ichinde chia deteriorate chiagure boigo Uganda noroche nerongo kwanerere igoro ya miaka 20 baganyire igoro ya maguta asara neroro ekero maguta ko ni G2G and because G2G yarenge ekonye go stabilize ekonye go se G2G yarenge ekonye go tinyia dollar nande ekonye amagori ya onia osa amagori ya maguta se pump agency lakini okororanga G2G ya Kenya gere expensive kiagera basically usikoligeria maguta se ya Kenya nari iguru gwetania sande however chinse chia East Africa ngochichire chianjereria chikambani gete muna wono Tanzania chikambani njire chianjereiri soko procure soko leta maguta Tanzania na Konia chikambani njire soko chibwate buyo konyora chibwate merigo chiase orai wabono wense iyo nande okonyoranga nonya abakenya bawa osenona abantu bense iyo bawa kane tax tax eringoso erese mebuko y'abantu ranyore bari ninjogete as for Buganda karukuri Buganda monyete Buganda nenseko ekorawa nabarayi babwate bakora ense yabo muna abantu bawa muno mochi yose mochi ino moko kama mwatanga ya child twale ujikotara lero dia totike togenda to samole bituma no nyembira so amaguta nabwate ligori nande bali batagete ko korosia ngeria nande bagutumye serikali cyabo korosia ngeria muna asani ata wense ya Kenya oborai bwabo no asani na ko shahidi yarangole kanani ngana bwate kidogo oborai bwabo no ngorosi bole jo yashinyige guru samaguta na abana njiba yagira dese chwe ya tukwadere igoro ya Buganda 20 years ntwabwate talo gaiga stwale ko batokuligera linga kituko ya maguta itorakinia kero kubaligera na baro batebe myaka 20 usekuligera lino nyene jesi chishas ya Kenya pipeline Buganda gebwate bonige stake nene mbato tebi mokoni because kera tu abanjire tubakaira libagali nene nonya no gochoro mu director boniga nawo bagotochorera kero kuligereria sa magazeti bakwanira igoro ya maguta abana baro babekire baganyire myaka 20 twatemete kuya nturamanya yaitu gosengo sibitore gose bado ni kigali mare kogenda Mombasa tianga tainga company nere kwate batano baya tokolie sio bakaiya ntomanye tima kutaria sare kogenda no mara mo igumbo tuko sakare ko sombo bintu mbili transparent lakini karo kwana Uganda ya discovered mafuta yabo ngaite around 2006 ya sakuru kwa mtuta and now babwate around kero bakonya pima babwate bongaini wabo ko science bokonya pima mafuta ali na vale around 6.5 billion barrels of oil aina mafuta mange arakonye ense ya Uganda njenda akerigereri kuru yange ganga amabuta ni a blessing na enda amabuta ni kasi oise kuligereria ensebuna Kongo nenze bugate minerals lakini ekitanya ko bakonya kigokonya kikantri kiri chikorusiko oise kuligereria ensebuna Nigeria kero Nigeria discovered amafuta among them chikwere ndibuna Niger Delta State kero koligeri Niger Delta State njaigete nga abamenyi ba Niger Delta especially tribe nere kurukute ogon asa mafuta abo alenge koyo kwanyoranga chikambani chirichi koya mafuta oil spill yachire kero amafuta ali yagoiteka na bara iteke gosene weekend ngima fulizo batarakole kwerende batarachia discover na yi awitekera rende koma konyoranga akara mafuta ali aitekire na bokonyoranga mugondoga asaiteka amafuta ayo abantu abana barakole myaka 3 lira bali litara irana into normal chikorosia goseli chigwanjira okomara kwendagera okole kwende gosimeko
ekaba kongu sana ekara kanyoranga the ogoni people agase bamenyete chi industry njiro kwa makanyora chi industry chiri ngoso kichire elio kigete elio karoli elio kiriri abwatanire na embura liko niarora libati ne kwere bagateba ngari gosalia ozone layer carbon yagwa yasalia bakwarire ekabanga the ogoni people kero mwaka kuikaba kole kwere kuikaba bagache chinyumba kero mwaka. The question was igasa mafuta yako hiyo ntobwate kintu tokoroka corporate social responsibility ali ase company ekuriya mafuta atebe no tikatoba kalere farming tikatoba agachire chisukuru tikatokorega kwanyora bintu ebyo mbiyo naende engakinere na Nigeria bachiete esegi ase ngakitokoroka barabubo kabanyene engaki warabuna tokonyora tubwatega outroad groups like Mungiki nini na alimba bwate group ya Koroku movement for the emancipation of the Niger Delta egasi yabo ni chisegi because mafutali tara kole kwere tara bakoni so amafuta ya Uganda yaganyirire for 20 years ndasa venga enjera nere aba Uganda barachigo feelinga amafuta achira se economy yabo abakoni. Okay. Kera tuko kwa negoro yo kurigereria asa mafuta y'umunchu muri Buganda Tanzania nabo gwesomera ekera tuko batugo kwanera na intuga iga Kenya ekera twatebeti ngantu abwate oil exploration yarenge chinsemo cha talo tukabeka urwakiro gutebanga na intungo ya tole nabo igo mwanchu murigereri egaikera chinga kichinde obotutukana bogaswa chikambani chikagenda chinsemo cha turukana kulendo mwelio ntorekera bakaboni gatumanye stoberete naro uche umuwaziri okorokunga mwaziri Opio Wandai akubuli gugoro ya magutayo ana batebete injira ya iraniriti kama ndino nya maguta kesa kukito bwata se nze ya Kenya awe barende company ya taro ya tenetiwe withdrew exploration is like tagendere ngwarore senate umwako yogoso mwakoria energy committee ngwanda yarenge turukana ubututukana mbokoroteki mborororo. There is a lot of opaqueness in terms of egesuntekana nankerororo in terms of ekero okobagana nonyene revenue ekurua as exploration area yaganeiringa a county hosting for exploration iyo enyore ensemo gete bono kwa kuigunga mbagenda initially a paper ya koretu on how sharing ya revenue ya lenge gokorwa serikali wetera so munyakirugo we committee ya energy umugako yo power mbagachite bagachinchira tokeria na rusigwa mwaka naruo nari sign mwaka nari sign nagenda gokora duty chinde so when he was the chairman nkwarocha mamirira nigakobe senating ya obonchoriru wa koriwe even in terms of that revenue a community is being given amatoronge so gekabanga a community ya at least a fair share so okomina nankorororo amangana ya maguta ne blessing muna chwe ya teba but it can also be a curse na ndege kende ngisa ko sasa ningi nyolete kala mafuta discovered gorende tukanaga na ndayemo yendongera batatebetinga amachi naende aba discovered turukana aisa ine to gutumia more than 70 years impuleta libotu Kenya mtu anakorora machali bantu bagotebana kyone mafuta tayolende amachali tawo konyana na bantu ba turukana number 2 egende kama watebanga ati gakonye locals amafuta bwenderete gokonya locals mwinyore ngakichinga seti chiko like bintu getenga bamura barure Nairobi bakogoli locals ibi strategically yani wanga kegoja wekeranga espuru ngome kwela segete sino de locals bago benefit mondo goliro mogondo gochigo post kuna gang bagoro ku investors no nyambo nigese getange kirerie gweta no engero kyo is the same story ngote abarenga bantu mbaroro bachiri babigire chibes chiabo compensation gegocha Innocent inero tabiembere sogurai gosase chinkoro chia bantu batanga negocio asengenjo isukorigere no nabantu bagorire biti munachwa yagoteba aria notice tani samagutare na bantu bali in positions no bagorire biti lakini
inje wongorigereria maguta aratoka sense ya Kenya gara sarene nase omukenya asinginya maguta ari na tigwabo paka kaekero omukenya aranyora oborai bugwenerete burabe transparent ya soko ya maguta ari asinginya maguta ari abeire omusigo monene nonye no asiore bo amakoni kwa maguta ari murabona maguta ari talo ya rusi ya matangania kairusiko mukenya taiyo nikiruding chweya umanyete nga maguta ya proceeds cia engi cia kolete egento nanyorere rero ngeringa asa na maite nga community ya Turkana nyanyorete matoronge yuere party embeso kwenge ekero egento muna maguta gutoka sense yeito ya Kenya abantu bagwenete ko banyorete igo bare puamerania sa ukulika legal documents singa banyora matoro sawa okay so matoronga wakore uye kiara konyora mangana yu akonyori so ege turare goteba innocent ngeringa obo maene maguta na bakoganye generation irache sense itere transparent maguta na bawene tatigwe aganye generation kiagara generation yes na yabe myaka irabe maguta yatigwe aganye generation irache ko be generation yenjore yo kwaga sense ito ya Kenya na maskani ne banga nkange yure ito nganto iyo na vera atoke nga aba generation chigo cha chirito bwatere tese cia pene bitiringa kiyo so dindo kwanera kera tubwate sovereign fund umuraibwe nsabekire ikiganja kera oroge chikulienda nga kitoko nyora process cheto kurua samadi ino sendinga jere ngotebi ngento kendenga abarai bake bense yaito ya Kenya bono igayo banga chikonda chia matatu konye gukurukuru isambu gocha Nairobi town gokuline gariro isambu ichire ekonda kitege gogotebi ngomuntu naro goikori shops ko igori shops kwanyora agende usangirira chibese gari ekogenda nandi muntu ayogoika igongo gotenga abo nabarai tobwate bono batabwati bosoku bakoru chi promise chiborimo none sovereign fund eria ekaro murai William Rutara ruo bogambi era besikando ene mono ase sekiagera Amos to give example kere tene ni kero montaroche Eriko Dangote otebire ngole tari refinery Changamu Kilifi agenda ororo gari oteme gokorana no muganuri gose mbagwita te loko se bakunya gusukiwa bakabande bagatira sigete bamanyetenge gente keke gocha goikaga we are the locals bara benefit ene kama talima butako yu ono muntu taite kwagacha ekwende refinery twaimba kurudi oil twarosie ekwende nini amafuta the locals bakonya gusukumu bande bagoliruwe megondo ndi bagocha gokonya ka yoko yana rabo cha gotokonya abarende innocent benefit nero rekerense ko ya maguta kiara ngonyoro renganonya umaite erami gekurwesa maguta bagoiro kata no ekurwesa maguta ekara maguta abere refined ya sibigwe ebintu mune erami gegotigare ise gotoka ngotigare Kenya no erami gerasukense no maite nga ekaro kwagache kilomita ye erami standard in Kenya igere in excess of 40 million kilometer mwancho muligereri ekera toka batokoligereria yo na yale samaguta kuruchinse chisco tigangira na Kenya gaigo mwancho muligereri ase gazeti ya The Standard isemambia bone gukwanera igoro yobubu ibwarorekanete bokororekana na namono asoko betereria kosoa seche account ya Homa Bay gukwana barenga nonya nabo nigo banyartuko babakonyora chinga kichinkongu ekera bagoteba ng'ebyoge nigo byarorekanete chipara chikaba chikobekirwe mikorogoto nabo igo abaganyara kwa bagosamba amaguru gose chitile chia chigari nabo igo abarayibali mwananchi bakenyora sa konsana kogenda senseme ikili bagukwanera gaigani go bagukwanera igoro yo gukina kweliberera lyage siasa nabo igekera bagukwanera igoro yo mo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna orogeti okoremereri kwaye na amoeli bakanyara kwa bago ikachinsemo chie county eyo nonya nabo ekera bako bagukwanera kote balenga ababunge buna bono mujumbe bwensemo ya Homa Bay Town okurukunga Peter Kaluma nigo mono mwanchu muligereri akubwata nigo nakiliba tabanga nonya nere niga kwanete chinkwana kiribago tabanga nigo chiarenge echiokoro kyo ogwatana nabantu naboigo asbako babago kwananga nonye mbono igataranyara kabaga kubikwe kyombekia NCIC ekyombekia DPP na kiligia DCI na kibikira maiso naboigo mwanchu muligereri ai gazeti ya The Standard yake roko ligereri ya sobosio nabokora abuna babegete naboigo gaiga batanga nobo soku sana tibachietia sense mwe chikosoli
nigo bachete bagateba ng'a nubusoku sana omwancho murigeri mugano yoga chepeji ya kabere una bakaba bagokwanera ase ensemeyo yabarai bachete ase semeyo nabo igo ase gazeti ya The Daily Nation yasobwango nero ngokwanera igoro ya Linda Mwananchi muna yanya atako bage kogenda goika ase county ya Homa Bay bagateba ng'a Edwin Sifuna nigabete gakora abarai bakanyara kwa bago etoro ngiro bako bagokwanera ng'a nigo babete bakwamiriria na kogenda busio nonye ibago byalengese chipara emikorogote kabororo Homa Bay town iritukolie goro ekabanga nense moyo kororekana koreta esiginyi ya kisiasa mwancho murigeri anamona swako bagokwaneranga nigo bono Edwin Sifuna arorekanete kobetereria na gosoa chinsemo chia Homa Bay gento bagotebanga nigarorekanire kobekesegi asege itakiabo abarai bali bakubugatia serikali anamona gaiga bagokwanera Gladys Wanga nindoche abajumbe gaiga babekira sebicha Karori Omondi nabo igo Edwin Sifuna nabarai bande babete bagoikoro tiganda chaka kurwa sensemo ya chwa ya litukolie goro kero kuligere lichibicha chiri cyare kwa bachikorekana chinkwana cyare ngoro chigazeti chia kwaneri Linda Mwananchi Homa Bay innocent gazeti ya The Standard aga subheadline kaligorali tiganguligeli about the dusty and the forceful entry into Homa Bay road to general election ne bara yoko genda busibu bacholi boni irana gazeti ya The People te banga rehearsal bagenda tako kara the violent rehearsals maete yendongeyo ogostokera kego chakanga chaka usai ngoja go pure litole egento gete ngoja go pure litole egento gete by the time we go ka 2007 no into tosinyu 2027 I mean tosinyu we karanza iga asetole 2007 minyo letetu alenge nyamadaro byambia ngoja waka chikati ngaba tombale bako watch eti suddenly karoma te nyamataro nzali oligerereti junction mumbuga na libono nkororeke koleke gie kwerende chitaili nini ngachipara cha tichirugali chiri kwenda kwerende kumbe ntuga ebitoroche kisi town yaline football chaos elsewhere nabantu bagendererete witu bintu biri na senti mbiri go chaka ngarero no ne bintu bikonya kuagachwa ngo ikere ase totanyare ko batogotoria ense but igambo liga onyaye gokorandia enjiri ya wanda ine enjiri yao gokorandi onyenje ingorandia enjiri ya tuta ine enjiri yane ngorandi ndotu are discipline onye hasani kare wanda muino gabine umusafaro onye tinta etikoenda nkingo chiko tegarere binto agonte ibitali go nchira mata wase ngo kanyamu sia chiche no musafaro lio atagete ngole kwerende njoini number 2 kero omonto nandiri chiko ndiri kirenze you have a right go campaign anywhere as long as ole within Kenya gaika ebe wajia ebe Homa Bay ebe nini ebinte biga ngokonya gotanga totaiti bantu gete ngwaro je no leaders bare elected na bunaende bako insight nini aba nanji in fact ekaro koligereria gento kelibuya ndochenga negento kiabete organize tigangira ne ase amos ese mambia bona karo kuligereria ase gazeti ya The Standard ngo kwanere igoro animal farm bagote bashamba la wanyama bama go kwanere igoro yabarai buna bagenda tako babakorera bagote banga mbaroro banchiriri mbale batanchiriri use ko bagokuligereria sama tukabwa ngo iga twaroro murai na ndoro mubunge kurwase county ya Nyeri kurunga kagushya gago chirwa segetasenia kya mokyoboralia maiga yogo bwata gukwana chinkwana lakini gayamba mubegete mushimi wa Kaluma asbaka bagote banga ngakyabete gago kwana anamono chinkwana cyale ko bachikoro kinga nigo baringe tayale mono uchikoba bakoleta chibura burwa sensemi usikoligereria karonkoligereria inche kurwa sende gonkororanga Karuma gakwane tamangana mabe mono kugwaya kagushya kyara kagushya gatebetenga abantu barake chikura isiko ya one time igo bararo lekane obararo ruwe nande obarabe profile ko profile ge mini dinga
na bararengwe atatigatari goteba ng'ana kibakorengwe ng'ana lakini Peter Karuma gatebete ng'ana onye muntu ndi bwensi oroteri nonye no hoteli ndi yonsi eranjere muntu ndi bwensi wantamwa abeke arare Homa Bay omuntu no manye no hoteli garakore kwendo isikurigeria we Edwin Sifuna nari getase getenga garo hoteli getese mucho Homa Bay nonye tarengaroro hoteli ina ya family wetu abantu bakurigi Edwin Sifuna so ndongo teba nkiringa litanga ni innocent tigango promising exobo magwana bogo chatingo takakawa Peter Karuma asenge njogo tabe Peter Karuma karago kwana gago kwane ibintu bikwarukinge ekesakukia gose esaruete no agi yakubwa sande lakini ende urigereri uyange linaki ebyombe biria gose ebyombe biri bigote bitenenerete obo boteneneri bwa Kenya muna NCIC bitenerete ko akigishanga chi community cha coexist ribuya igo bibwato wanjerio konene asenge njo kangarero goto igwete nga Peter Karuma gose oikarero morning kangabono igabantu baganyete Peter Karuma se kotiende yonsi seke gambero kende gionsi bamuigorera mastaka ese bintu biria kwanete lakini bono origereri uya innocent ngeringa abakenya batigaire boka abakenya batigaire boka pake karama chikaroro yokorokia mukenya munagwenete komenya no mwamatoye democracy chwe yache atebe munatagete na inche nkwana yane alafu asania kwanera yayo mwana inchi achore ng'ani ng'aratake ko wakinere bono yabeire ng'a omukenya gatigire atigire lichiko ndiriko bwatiwa mukenya ngene munago lakini hope neringa osikoriye tabia yere bono nero yarenge 2002 nero yarenge 1992 ekaro musikemu yarengo borai ogwanjiri kwarengo konene osikunyore karo musikemu yarengo bogambi umubaka oke transmara na kisi kiseginchi akabeire ororo cyobukabira no mubago so bomet na borabu munacho yatebire kiseginchi akabeiro lakini ekero multipati yachete abantu bagachora no abantu bagachora muna yatakeire umurembe no beto igo egotebekana ng'ekero bogochiko kiegesunte gekobekenene omochimurigondo jenga egesunte gekiabere kenene bono igana bokenga kerikia kiarenge Homa Bay ekero omukenya ncheire gotarando nsiari gichikora gosate bi mwana inchi munakore kwene munako gisera chiaye agosiekererwa waroje nonye neji post jare gutumika gosieka chipara Homa Bay ojare gipost cha Kenya Power yo meeting na serikali ni maitingi kyagenderera ta tigangira nase asanie semambia bono asanie kero kulba go kuligirira chigazeti chonsi pige ndo chigukwanira no gosogwa Edwin Sifuna se county ya Homa Bay anamono bagotebanga ningaoro getiobole merelio bonene sana buna bulibwa Raila Amolo Odinga ariko bagakorokia ekere mikorogoto yakabekiru no mweli akanyara kabaka gwikire nikirenga gyogoso ase county ya Homa Bay usako bagokuligirira iganga tabarenga nonya yarenke sabara ibandi babiri bakubwatani gunindo chese gazeti ya The Standard page yakane bakumubwatani Gladys Wanga umugabana bwensemejo nabo igo mujumbo kurunga Kaluma kolende gachiete akabeterelia no mweli akebwera akenyore ndego rukungu bosibole buwa yena goika chinsemo chia Homa Bay na gukwana bamenye boro ase bona karoko kebeke genteke kurua ase birore bya siasa Edwin Sifuna onye okuruanirira kwarenge kubonyamasi igasoga takurwa Homa Bay igoro maragoba kare ehiro usekaro mubiyo manene wetani ase bari kumwamirira ngamba takoraki ta sororo ntadembwatana na bamintunga ebikorwa ebibyo gutanga abantu mbagenda ase chinsemo getelinde bachikukwana mangana batagete nebikorwa ebibe mono bitabwenere tikoba bigokororekana post independence after 60 years bona bono sikweburia ingi kyarenge kurwanero yani tutagarira tuburinga ki okay abantu abangi bono balinga kurwanira aya oyori go kobeke mekurogoto ingarenge go defend ina maswali yali ukweburi rafuri okay ekara kubeke mekurogoto na kubugorio moro na kubugorio kenungusu rights kitia ego sembo sibori kibwaye bwasire tigwe obwari kurwanirira ekero abantu bakoimoka kurwana
ikintu gyogukumia nga naba muraba mubarenge kurwana ase kinyore kemo Omabei abantu bamenye toro predominantly nabagere naende maybe gukisindo moino no baraba suba lakini aba Omabei ya town nabagere I mean nkiya ko garabagere ba ko kubaruane barabuga se barabuo ebi asara bate ko tabu basari naende mangana yo gukumia naringa Kaluma agakwana kapisa asumu eluga ya sobo agotebanga abantu abonye bakurara chi hoteli chiagaiga mogenda mu barusi chi hoteli echitari ncenkaga chitororo tari chuaya gose ya musyo kaga chitororo abo obunda bwarenge gusarigwa no bunda bwabo bokabanyene abana bagakora imirimo roro na abana babo bono mwari buri tukubona nabo riri swali ekero bono kiregento kiarete chikonu chigatagerera ngobano rengo mubui bado sifuna kisiasa umusikida na awene tate wenga na nditimbu ati ni veraga choteli oye twaro mo kana ni mtaga choteli ya sente waje buri geregere bono manye kwirna siri swali gwatebanga Edwin Sifuna ga rorekana to kobo mo omoremereria buna Raila Odinga bari gusara abanafunzi ba Raila Odinga kera ritukora irarenge gutangwa no barenge ngo bari gokomonere while I was young kero IPPG yarenge IPPG ni mbwata tiang matukari IPPG ni ndo kijana wa maro wago chanyamira gari Uru Gardens James Orengo akavekerwa eyo ndokuru kunga wanted tata chabosungu James Orengo akamorikukera ase kere gari gotore ni guose James Orengo na ari gari echo lakini shortly before saa 7 akatuboka nebi James Orengo akatubokera bosungu omukomyoka nigo kanego akora kugachaka so ora James Orengo no muntu ali asababe betegento kelia ali no soko beke ngurue asa amalibari akarataki enarete gento kiri mbare ko bambaika Omabei town ngwaro tsemba geto Omabei town mbakire tuchibige cho Omabei town asenka gerete Gladys Wanga na Kaluma bare bairete chibesa erinde ngaba kana isige ntokeria na endo muntu kurukunga pia so molu na ngo bwata ni wadi na violence ekorekana Luo Nyanza I think ese abaria kuru nyombe ya nana ruguru mbaba etio morembo butuko bwarero but bono matege ndokyo gukumingiringa ki ngoga ndaturo 2027 people daily atabirenga eri yaso na maigelio so it means ekera abantu batabuga tia point baso woba igobata tekwanirish violence lakini nambe tekorengera liga mundu natabanga 2027 ngo takurwana tole igotogocha kwa watu abwiri Ruto jikura Ruto tabwa tibantu bakumurwanisia town igaiga nande town ya nabone ngento kya kogerese gya rwana abantu abamintoro tembanje tokurwana abarero tusinyene kuri moino gabu lakini tali aruka twaro lechiburu asa na bari town ye barabange butambe bari gutaka kuimukia mandamano lakini asirakiri ndobuga ono nditiro cyase chinamba chira cyumuntu kurwana asa ni profile tigangira nase ndorare gotebia innocent ngeringa joya na barago tebie ekero egento muneke gekoba abana siasa bakomunyokigwa aba Kenya bali batarenga weanga abantu ngomunyokigwa bali ngochi bali ba checkinga ingikegenderete igonga ese publicity muneye muna asani ateba Edwin Sifuna garu eto mapeyoro mubui asengenjo oisikorigere nonyene search engines chia internet amonto gugiri mono oikarero mambia ne Edwin Sifuna na Omabei County yoge minitinga yorenge kobeka ebibago bimonyokia abangwana aba tanyo iga abangwana aba kamanyikana mono nga barenge barenge somuji Omabei mukoro kurwabuo umusike igonda tekoro ukorangeri bono iga kurwa iga CTV nande monto ndwensi gwekia mangana ase serikali oya tegereto ya igwete ebyo mbembe bono togwenda ko disband kionto kirige kurukunga NCIC nande gatene ne romu usio minto kuruko kefa ira no borandia atigana ne gento keri asigi what is the meaning of gento keri bono akabona issue statement of course kana nari kuligera limbara kefa ngo sabaga kare togo itwa Kaluma atanga bono to gukwana DCI na wale wento kwa disbanded to menya boigo
muna tori butambi kanga yani as we are speaking umugambi otogenda tuko prepare country yegende ahiti way so bana ngendo togokora esengenje twachake kororeka na gitogo kireke wangase oyo ndalo tebo Babu Owino akowe komanda y'abantu nga vijana wetu rusha mawe wale wa vijana ni wachache yani ine country to bwate asobore ndibole that is why I'm calling this year disbanded this year is disbanded ngola speta kangaboni gakaruma ne chingende che serikali alieto okay egera to kwa nabo igochweya ndagete to ira dese kirenga bana ndibo igobna mwatebire is of course criticism were fair because in engineering institutions tibwate libaga chugotenera ense ya Kenya so bwikiranu na namono kubuguli kiria kororekana abalikia mangana numulikia manganule ubugima bwabo bwabeira ko Nakuru Kuru Homa Bay goikera chibichechi because coverage netakere abakenya mbatakere kumanya barayi babo ngibakwana abakenya mbatakere kumanya situation bunegendrete abalikia mangana benyorire asa konsana ngaro chomo bwana wa ngitoko joroka Associated French Press ka akire sana pati innocent no nyora no ne class mento atebetu no stories what your life gento ndate yabaliki kero bale iskali tema koba caref gekogera enjira nere nintu tu abere targeted na botoko ba targeted kabere na botora ba targeted enjira ria abantu bamaetenga gosenegete senigete ngekali gotora libisha gose na boko ba targeted yoko equipment ilio bwate woni gabantu mbasomete mbamaetete value yes imi bwate and the value ye camera bwate na bekomorageli ento torate benkelinga tobe careful no ne media house kero tu atomiru muntu iskogali ento bwate protective gears gose no ne kurende chigali tota makorasto go shoot ko yakara at the end of the day obogimo botubwate wikatoteki kosho okay tigangira na se Amos nere no mulikiare Amos innocent press more bonoma nenga kiembe mono ase abantu be profession yane ase ngenjo abakenya ba expected so much korwesa baliki bamangana maiya nande nabaliki bamangana maiya baron the line babuye tekyara no usikoligerili no nabasikali ba matukamage gabakira baliki masasi ose baitire babaurire chikamera chiasirire chiabaliki bamangana ekyo chitamanyiriye isekero kero chiasire samako yabasikali njiri kumanywesi chikogenda gochia lakini rende nanda baliki bamangana batagere kumanyanga katiba ya Kenya ne tomo Kenya ndibwensi obosibole bukomanya mangana na ande responsibility yoko ira mangana eso mwana inchi geresa abaliki bamangana nje naye na chweya nonde igonga paka nonyene karo to komonyokiwa tuko na mugaso goikana ande tosoke tokorega siesengenjo kerama beako apeni gose kerama beako ateka omonto abantu para tuale responsibility yoko ya bekase okomanya obumanyi bwa Kenya na abaliki bamangana abaliki bamangana baba sakorosa ndate gukora na Hassan senyecho Hassan ekero kuligereria twaligeretie omugano yo mulinga sigeta senie ke muri koro ki expose chikura buna chiakore twabana siasa buna bagotenga pa irobo buibwabo but finally chi family njire chigenda tekolera bono iga anamonekera twaligeretie buna bono ensemo yol Kalau Homa Bay no nyene rebyo gebirimbi atigalete semebere y'abantu bande abantu mbatigalete baumiete a message toko batogo deliver go chia saba Kenya asabonu mambi siasa yaitu nyaika kururiri 207 ubo sagani buri gwakoretwe after that nkagete ngantu amba gutwara some hygiene as much as tuwali gwika karo chikura chia kiru 2017 ama amerani akaba make 2022 na ambete koba masinini ndari yakwamba koba ngano no gokongi linda abantu banyorere gento bakulimba gutoka siko ya serikali lakini aigabona setu ekeire
twaikira sata bwenereti nga serikali bono nere kugura abantu ebichana biri ya promise tiegasi eta etigasi bone gasi ekuba ne yokurwana amongst themselves and unfortunately aigatari oroto bwenta koba aseto bwenta koba nari yoko develop a country ono manya tena igumora igwenza ko tatebinga togenda Singapore aki Singapore ngurwanire ngenje kabire timanyete oseni nabari kibono nimumanyete niwe munamura atebyo mugusi go somo Kenya Singapore na bekurwane ngenje kabire ekarota batunga kwanda dole Singapore na bekurwane ngenje kabire abantu bakurusiwa bacha guita bante kanisa ime abantu bakuchaka komnyoka ninge chingenjo chitagwena rati abari kibamangana internationally Red Cross na journalists igomanya tenga bali under UN charter bali protected asese yende yonse none ya Afghanistan none ya Iran bali kibamangana bali ko targeted nga kitwa ikaga igaseito ngumuntu go target mutangani ne journalist a journalist egasia is only to put a message out una nchenda abona journalist yokona nesimian na nchenkoleki mbuata whatever that is going on. You know, journalists are part of any battle, but are very neutral. So onye na botoko yande ngenche kabire nje wana gentongoro ndo tutoko kora ntobu atyo borendi no mu waziri wo borendi oimega iga ukurukunga Kipchumba Murkomen onye nyanya rekana onye nditoge nderete atangara yaro wikira maragoba ese ngenche buitwe journalists na gotiga abantu bagoita no korra tara kwa na bakabono iga fatali da tara soka kwa nanga kasa kuna tumeta abantu tigita abantu because ikira kianje tego kuana by the end of the day tabwe ndiko bamiremo. Okay, ekera togedete ko batukurigereria mwanchu murigereria ya sechi gazeti esema mbia bono ntagete turarigereria sobwango enkyo omwe bunge wensemo ya kurwase account ya Homa Bay okurukunga milio Odhiambo na betega kurwa roboti rwa ya maiga yokurigereria chisegi chiare ngoro na namona kabaga okwanere igoro ya magendero nabo igoko baga okwanere igoro yo bolemereria asikilia gokwana sebwango igandoche ushimigwa okurukunga milio Odhiambo ningatetenga omwaziri Murkomen. The issue of security starts and stops with you. Obolendi nigo bochaka nande bwerera sole abantu ba Homa Bay ekera bakonyara ko bagoitana boka banyene naye obwene takabago kwirene liribolieri ekine kimwabere mo gokwana nande nabetega gukwanera nonye nobwagachi bwechipara magendrale SNSMU na namone gento kiaberege kororekana eki nona baraiba kuru NSMU bachakire ko bagotumika buna siasa bagotebanga ige kororekana igotwe betu asa magendro nabo igo naruche milio Odhiambo gagokwana nga epara chirore chinde chigo chiagache tu no mweshimiwa Mwai Kibaki ne chinde chikagacho no mweshimiwa Uhuru Kenyatta nabo ni project neroro yumuraibwense igendeke kia chisa chinde gotabanga tigendo gyakorekana nalio you know a carpet yemukirigu yamukibure bintu byarorekana obu maana bwa mangana mburinga ki egenteke kia Homa Bay kia igoro ngia expose tio Homa Bay na barayi baye asa ari bono ko roche vumbye guita bande ngenje kabireria ari no mbadi abeiro murayi amatukonzi mbadi na regurende minister ya finance bona iga abantu aba baruo Nyanza banarire siasa yoko na gwakiriogi mbari gokorera abantu baba magenderero because actually miri atabatenge emma ebara yo mapeye bwatera muneyamo chipara chiri chinde chonsi ipinji bwateramu alitali magenare para actually onye kwaro chabantu social media handlers bachagete batabanga omapeye nga Yemen yana kanda ko babona Yemen because Yemen is a dry place asichipara chitali bulunge bono bakamaye gochaka gonchoranga ngo babere marginalized obuno burimo asitayo abantu bari bale marginalized anya abantu mbari bare ko yana ngaki bako marginalized ka kinya sani ekara ira chikura chia ko era rairo chote baga ngapana omanya ko part of government yochaka ko binte bare ko iranga ibare ngi ko iranga bare ko na baro chisa ka amagendera abo so it means abantu abaluo Nyanza they have got inept leaders who only think about jinda chiabo negento bakonyora kuwa serikali baria ndabona iga kaluma agoturwani na Gladys Wange sengenje mbabu ata direct benefit for kwa serikali uchi ase mifuko yabo nutu uchi ase mwananchi okay ekera ngwire na choya oise kuligereria sobwango iga gento kiaberege kuligereria gugali waziri Mbadi asabere tabono iga
mu bunge ogorunga milio dhiambo mubekira sama iso motebiri yes sama tukayonsi bitu abere marginalized akiri bono iga kwanyore libagalio ko baseke ganja kyo gutenera inchireni be kuba gwa sense. Why you not doing this for us? Na ndere no rubago igora ikaransete. Mate na aligere tigoro chibicha chiarenge omtandao paka nero papu na sifuna vale busepi monta kama kulikanga oyo Peter na John bagweta kwerende nakitokoro keroro ya Israeli chipara chiri enaligerereti ebintu biri nkaira nanga kaombe a seito Nyamira County paka ngateba umugavana musinyalibo asante aseli kairo tuara arure korwa nkwara abana li kairo matomona iru mwa kasobo maene bole mwa kwana asobo maene berakana kairo ne ligia bata umugavana oseli koyo likoyo na likwere ndegia lakini tinta etikwagiri na hasa nigenda kwanire nchama wana nena linga ekwende nere yabete exposed kidogo nga Teruo Nyanza yabere marginalized amatuka mange sana naro jabantu bawo tebanga o Gladys Wanga siji korwa the devolution government ya chete up to now bairu gose 93 billion lakini echibaro chenga chitakoleti kende okay asenaro ora tebe serikali ya county bwenerete gukora gose bwenerete gusira bintu bine bichistima chikwerende the social amenities lakini o maana mbolinga karoto go chase chipara and I'm glad lero oyo de nakwa nigeta amos construct kwerende bara yerami kilomita na weko posti 40 million. Actually between 60 and 125 million depending na saa. The standard karobata ibeti ungoja calculate libale tatebe 80 million sababu bindone binga bakoligererie pare chitaracha chikaro nini chikona chikaroro that is 1 kilometer yabanya kwabanga ne responsibility ya the national government wagacha usoko kora magenderero yokoleta bintu kuna chikwerende chipara wochase the county government neros chipara nchire etakole kwerende etaros ngabona boni kontebi para ya keroka kisi keroko nyiligererie pare ri agachitukare teri to standards chiri chibwenerete ntopulemu mugabana simbarati ngati toragacha pare no eline gasie national government abu arona ativile kidogo na hasa akorati chweya to siria omurigereria ayala matopule mu simbarati because yeri nare parago etakirali tukokuruka blonge ko anda bosongo agicwali ere ngote abantu batari ko nyara kobogerana yaitira abantu na simbarati asetagekeye no motogi bwa serikali yo batabanga gago cha serikali acha kuya magenda atange ndo simbarati hapa no atange ndo simbarati akorire atange serikali yago kama oyekamire ababodi nganchu moroseri abantu pari yo koganda busungu asata point atara akora boigo he has failed tigate umete in subordination na wera aboro na magana ndera barache ntete kuligereria mugano le page ya 10 ye gazeti ya The Daily Nation bago kwa na igoro yobwaga chibwe chipara sense ya Kenya in relationship ne chipara twaroche Omabe nabo igegento omweshimiwa milio dhiamba bergago kwana ise koba gukuligereria sense ya Kenya budget ye noru ya chiro sobwaga chipara bago tebanga chibesi nyingine go chiabekira mwaka bw'ikirubere 2025 nemo mwaka bw'ikirubere 2025 ni gobone serikali begete gwetani chibilioni emyemo na 55 nemo chikwenda sobwaga chibw'ikipara echi ni chibesi chikogenda umwaka uri nigo babegete bilioni emyemo na 50 ise koba gukubwatiga igana bukoligereria nse ya Kenya kera yabirige koira gwikira boni go muraibwense Dr. William Ruto niganyare ko bagagotumika gwetani chibilioni
chimisano ne 50 nomo 560 billion ya sobwa gachiwichi para ekero murayu mukuru rwetoro Uhuru Kenyatta atumite 1.3 trillion kokwa na tole na bono iga ya chirege kuligereria sa maiso bagotebanga ntwe tole marginalized aba nigo banchiriri likangani innocent kogera na buruji toro nonye Kenya terie yane asenge njoko nyora abantu bagotebanga Uhuru Kenyatta arosti chipara chingana iga William Ruto arosti chingana iga Kibaki arosti chingana iga emanyakuru rero kananga nejiwese chiabo bagurusi mubuko babeka ase chipara ichi o maene mbolinga chipara kitali Uhuru Kenyatta gose William Ruto bakorosi na bakenya bakorosia endo tokorera bono yangeri ngabarateneneri twabekire batenera mali aito bakobeka monwa una kwegu lina goteria abantu babondeka bante betinga kero ko chisokoro cheito atanga ke mwaro sirindagara mukuri mutigareria bainani tundori gutigareriwa egotoko kore kwere toko chiko soka tu kero twakorega CNN muna bone yo gwakane bango twakorega CNN yo kwaga chense abantu babona twa kense rangi egere to meseto brabe buya bako bekerangi bakunywerangi baira bali bakora so iyo ndarare goteba nkiringo mu Kenya wenete kumanyanga besa chindi cyose chiko wenda gosenya mira gosenkisi gosenie pare yo joya teba ya kisi ya so kablon kisi pare lie kero kongenda abantu na to blemu abarai balia igotora aba blemu asogota bagachi besa buya lakini jibesa chiri chirororo esengencho ichiroro esengencho chiruete sebango yo mwana inchi chibona te kobe kubuya yendo roro innocent muna nate bire botambe ngelinga amachiko yo kubage binte binaro abantu mbato promise buya muna nagotebia ngango chibale gokora binte lakini etabiembe yo mu Kenya nelinga tali kubwatia garo mu Kenya arorire gosenchwe yo tenere tasegeto rami yabekirwe tali kobori gose nechi baserenga chiabe kwesera mieria gose ngaichiarwa igago swago chengera chweya gose chweya ngo murumu mufano igago swago chengere kiongozi oge chengera kabisa tabange pare watretere ngai kwara ekosi chwesigete ego tabakananga yabekirwa mabati yabekirwe gesima yabekirwe bintu bechibesa chirese bitabu lakini karoko bende ground bitembiyo so ege ndongo tabange linga natobeka chibesa chinyingi ase bitabu asoko agacha chipara cha Kenya konyo goteneneri bwebinte bigose abantu batenerete bagwaneta gokore gasi yeye batenerete buya ndokonyora buya lakini ine responsibility yo mu Kenya uri wakane bango kobori byongozi byabona ki konye twakoya tobora yokore ABCD ebinde binokorete chibesa chitu chajete anchi korete gasi nabo ngotebi nonye noyonde musike asani kiagarana kageire uchuko kobegenta se ngakie gocha koikabe tayari tumuboria maswali kiagare bintu bago chikotenera nebyaito okay kero mutaganda takaba tokurigiria magana yunta tendo abwango page ya kabere gazeti ya The Daily Nation yake karanta tiko chuta sobenge tokole nseme abari mubono nigo barorekanire kogenda busiona korekana ko ameriria ogochika gwekyombekerie kebali gitegurunga Teacher Service Commission na namono maega yokurwe circular konyara kabage koba ekokoyo kobatebia nigo babwenete ko baba kwerusia so mtandao korokese kilikegende ko bage korekana aya nigacha ekera bako bakurigiria abarimu abuna banyare ko bagosoa so mtandao kusaboroke chwe yango kwa ndeli bagosoe bagotebanga abarimu nigo bale X bale TikTok abarimu nigo bale social media abande nonye no gosomi kwa bana bawo na korokeria lakini ndoche byombe bya abarimu byiranire bya chakire go challenge TSC innocent to Arsenal tutarakorana noyo ndendo chenge gwatoira bwango Arsenal tutarakorana na ndawatete twajira dega Hasani tomanya kogenda enganiyo Hasan taonde inga toboli si barati nkiataragachira Kaplong Kisi Road kunoko swa Kaplong iga ke kwendengere ke kokoro kigaria saininga Kaplong Kisi kilomita nirenga 55 kilometers omanya goika Kisi town tigasa ni atotebiga with what budget mbesa kiechi gavana ya Kisi county era twale kwagache pare Kaplong Kisi number 2 Amos kwagendiri tigari rugorogani mate central nini kwerende yuga
ase para erosiri yani gota chete gari no gusuka kabisa. What is the difference chipara chia central enjera chirosiri togo chikombea ne chipara chia Nyanza mate enjera chirosiri igonja I believe marginalization nero arsenal resources chelo tuchinyinge bonasa nani amosiata yabanga okobage binte biga binde byenda guchya para chinde chigenda guchya kanganya ndiri bikoba equally kangantoro chegento kelike twaroche Homa Bay marginalization nero nintabori tigangiraneri barakwana igo ncinda mu advice nga asaniare wanja ti kurwa ne seye tariye yaye kyagereye nkobere intambe seye asania kurwa tariye yaye wala ta ukora magana okay asa ndo development toko yakora socially and politically. What I said dichwea I am too aware, I have clarity in my mind nga arati tabu ati budget usumoga bana tabu ati budget yoko kora chipara na nditi paranjiri classified, but a problem mbuate nelinga ki ekeroto kora developments chinde ntobuate a political what a political goodwill bono asetoverete esengeje pare 55 kilometers yarira abantu baito kera lituko ne pare lyo monto ko yetumia mono ko ngetani muna njo mane kwa mangana ke sumwa to chakana na kwanda bosongo nje kuruge kana na Nyamira setu Nyamira matari para ne roro at least ko ikobwali omonto kurukunga simbarati pare lera gutumia nabantu bakumwakira chikuru abange no bagutumia simbarati at the moment igawencho yobo sanyo wana bwa serikali ye mpaka gatabanga ne rotogo kama tari gotiga takame bintu binde byonsi pya kame bintu ka rosie pare omo sikati anta be bona gente ke kya barimu gatoruga bwe nato ekine ketamu oyera kiniga salimono esamangana ijipara igatabanga nganare clear in his mind nga bagaba nambali korosi para mbabu ati budget yo korosi para nege ndare no just listen utegerere ngogorore evento gyoka jigaba na jitabu ati budget yo korosi para ni jipara ja national government muneye oyago teba lakini jigaba na njibwate e budget yokorosi para. Of course mbabegete ase gazeti ya The Daily Nation nabo muligerelia gosoma aligereli chipara che county nchiroro ne chipara che national government nchiro na onyemboniga abajumbe tali mugavana bweka by the way abajumbe go chabale kerali bataraire chikura ba promise ngo chikorosi bale para ekera baikiro chumbarangelia nkaranse no yo magwateye pare yu tali nchengo ya rosie URS national government actually okora siasa for that matter ngo oetero chiro boraro gochingumbualia lakini yakera goikire ngumbuali gwacha koira ni bona abantu ko batebigento kilinki yalengeiga has been happening na ndibona tete toira nabwe ese chipara please tigatogenda sabalimu muna kwenye gwacha agira so amugondo bona mochugo ndebwensi ogotenenega aligo wateyo mwana inchi nganje naro setie pale nje nakolete ki obuno bokora na ndo bokora mujumbe tabu atipache tiende yonsi yokorosi of course nakigenda natenga ekera bakoli gichikura ise kupategera bonsi ipi twagaje chipara chetu boni gachi poster chi abo chisogete isko oyo oliyo ko prospective chipara njiro tigatira nese anyway wono de ringa nande mbuya mwaira nirie ke ko musi amanye Bora tiga no. Asa ni mu MC nawe ate na mu MC kwa waka pache gogo tichora makori. Mu MC tai ko rosi para no ya ko rosi. Muri 500. Mora gara go nande ba sa dir mono ga. Omo MC abo ate jiga sisa to. Oversight representation na legislation amanga no jibara ne gaba ne korosi mo MC akomo so agundi wili ngwete ago tubawa asa ni to enda ko manyete ngangu jor korosi tigata enda social media jinga dadi wata ko nyonde nare to begete se media kamera studio wono we kemanya kanaiga we have developed curriculum ya onchoreri TSC ngayera aboke kururero echake ko gagging echake ko kogosereria abarimu ngamba arimu mbatoka social media abarimu mbabasego gutumia social media you know nande ninki bare reactionary nki kyara tutamangana ya umwarimu oyo omuru bwata presence ya nana social media
na agatebete ng'uriere rwa maiga nga yari kunyarekana omwana oruta amukoreki amonyuome nga bone genteki yani ke ga offend TS to a point bone go chaka ko osoki sakiura TS ne genteki na teba kia kefa umurandi kefa ekekia ni siasi no ne bwa respectable teachers bone ga bone bato kwana iga abana baitoro mutima baje baira ne school please ndo basa ni mean I am saying nije kwa bodi swali tigangeranĩria NCIC na TIC ase omutienyo yoiga barorekana gutwara mbwa yamo nebyombe binge bya serikali bibwatembwa yokoba reactionary into issues batari ko introspect issues boronge bamanyanga ninki number 1 ya matuka yabo na tole rusa iga bana mbaga ndata kosomiwa tari boygo eba kosomiwa online abana ababoka abanyene igotwarate ekwerende ekorokwa CBC competency based what curriculum igotokona goteba nige ngabana bari China already bagwase mbochi simi baros chiap. You see, we need to encourage teachers and about technologically savvy such that they can translate that information to abana baito. Ononga esengenzi ya mangana yoko kwana social media. Inki yako ratia sieko ria gitingo mwana ori nata beta garata geto mwana oruto. Ingerinda bona bari mbachake gutangwa ngamba ba social media. Then out of what law? Bona aba kamosko na kwa ngoro ya machiko. Okay. Ichiko kieri. Ichiko kieri mpana record kieri abari mvabunira. TS bone go kamini, bona TS matenga buno moibori. Omoibori oria, omaite ngara absolute kirege ndaso mo. Okay, tegengana. But ne regulator. Omoyari mangana. TS yaro kiya maskania mabesana asaba ari mubabo, that is a condescending attitude. Okay, tegengana nese Amos sema mbia bona kero kuligereria. Bari mu batebiwe. Mwari munabwa tenchira. No kwebo ikwalenge kurukale. Mwari mungware ko manyora gago je school kabigete first a t-shirt. Na bwatenjira a noble profession by the way. Twensi ipieto rosete. TS yaligereri yara bari mu babo bajagira kororeka dazo mtandao. Ingenda tebenga ntoko nyara komenya muna baibuli baito bamenyete. Asengenjo unyo osikuligereria gutogwanete kogenda ne tunatembea na majira. Unense kogariya space ya technology ndo komenya muna kero technology tarengo. However, na aligereiri chi contract chinyinge chi biombe ose chi organization chinyinge ngo temande kuligereri chi contract muna chi signiri. It's unfortunate nga nanya kuligereri contract chia TS na balimu lakini tinkagere tigose TS munere nenyare ko regulate nenyare ko monitor abalimu bonsi una bago behave online na ande tinkagere tigose nere part of their contract na kiagera na berabe mandate yako ya regulation lakini tinkagere tigose nebwa that contractual agreement ya no mwalimu individually nga egarago kora iga as for the dress code yaro ninkagere tenga ne TS ne bwate njereko guide mwalimu nga kero kogenda ko somia bana obwenete ko we conduct kana yeko gara ekero mwalimu akore school ago to teaching practice ago ba supervise tiarigeri wose oikera ni lese kwendera. However egento geko gara TS yego nkagere tekeragere take regulate o sikuligeri muna abalimu bali bagosomia bana online munabona abalimu bali bataranyore gasi baise ko online wacha gosomia bana gose bacha gosomia yes abana online igo bararo sibe sinyinge kubwa ekero bali TS so TS is kwa allow abana engegento kele bagota baganingare kayagera tebukaiya ngwaro je munekero babu wina so ete online agasa gosomia bana ekera so iro oise kogenda ese YouTube channel ya yorige reviews ya go attract ya koro siwe sajini ngo mwari murekera so abari ubaise kugundwa content ya igo yobo tenga bari ubaise kugundwa nga baise ko irama soma abo online igo bara tige no gosomia physically igo TS go ikeri genjira yoko bamana chwe litukeli mogante binga innocent if you will not change technology will break your back technology are not there lakini allow me to make a point here TS mbago cha kuminyoke omwalimu
otumiete ruga nyororo yogosaba enyomo gento giancheire ase society twarorire abarimu TikTok emitandao bagukatike kerasime umuntu agukatika nakabugire kare asani nakabugire kare ninje na innocent tware gukatika obware tata ntora ikera level omwarimu agukatike kerasime agonjokana na bune ngiti kerasi kiagachire na baibuli noyo ogosabe nyoma sinjira yo ye ngororo nanderende umanyite innocent TSC asori ko regulate marriages nande talia rere nonyera banyani bomba batebeti one time kera mheshimiwa Matiang'i alengeze waziri atanga nyekoro musigari tunyomo musigari no regulation ya TSC ngotaberenge karoro mwalimu to wona tikonyomo mwana of course mwana bwe kwa so ngibawo chabata lakini mbanyeta bana so lakini TSC I think iga ngo tajera bo aiga batachire isiko kabono TSC tigerigereri ngaki online ebwenerete gosenga kimitandao ngaki social media ebwenerete gokonya koreta mama kurende nini amasoma Kenya abe nini standard taligo chakote kasia omuntu ororire kero kende talibo begokwana na bora nyoro ororire mbikari yande mbobe gwancho omuntu talikale mono innocent mwaka 1992 paka 2005 ndwa bwate ndigari kuna posta gego toma maruwe ukwenda ali wakana iga yatoma maruwe rero gotogo like SMS tugolike SMS chabo WhatsApp chiro muna jo yago da betingo tabeti uya na technology rago tigense gochibosiga iga engagia magega okware koganya gwachikora rumonto mino Christmas yakiri bono iga igoko ake video call okay mwagamba no mwana ole Australia ozeli ruberia karoli gatumira mwe master taramu akoenda busonga chikonyoi naboko kuganya emwanchu muligiri mugano inole ase egazeti ya The Daily Nation iswakabago kwanera igoro yekyumbe gya TSC ngakikegendete kobage kuligireria balimu ngakibakonyara koba babwe conduct kera bale asiji skuru mugano nolega igabo igase gazeti ya The Standard page ya kabire noroko bago kwanera igoro yo umungwano yomo oyubono nginagendete kobaga kuligireria maliko nabo igogo musabera uchiete asense ya Russia mwanchu muligereri na namono asbako babago kwanera igoro yo mochando ibagataba ngumungwano gurunga Evans Kibet nigaro muminyoki na nigaro rekanete ase ense ya Russia kerabetega kubwatwa nebikosi by'abanyanyimbo bali ba Ukraine nabo igasanya tukabaga yesonania ase segiye ngina nigagenda tukabaga gosabe serikali nyara kabaga komokonya koirania mungwano yukoro kwa Evans Kibet iga sense ya Kenya mungano utalilitanga ni chweya mungano utalilitanga ni Amos abakenya nigo bale isiko twarocho mu waziri Musalia Mudavadi yokoruga igogoteba ngochiri go broker e deal y'abakenya koirana nebyombe chi agent chonsti kolikia abakenya bakwirichi nsi chiskomba agenda na mono asesema ya Russia tiajagere chwe tigo condemn go soko kali kwende njera nere abakenya twasugumiru pakomontorora ni ngenda gucha bu Ukraine go Russia tigangenda nteme koligi okay number 2 mbaro konyora bakungaino ogo chigokora supermarket ogo chigokora ki waika unatwaroche mogane ndeli kirega chingaseti waika airport ya Russia wasaini papers chiri kireke Russia tomaetini ngikumbe wasaini wa recruitment ya jeshi ochigokora kwirende ochikurwa ni Ukraine na Ukraine yakara bakoro mu Afrika orali na bawo kumisana nkiokurwanira esegi etalia yao okay tigangirane ase Amos beso bwango sana ekore chinga gichiamnyo kiro mu director on TV Innocent time bad Innocent umanyete nje utambe gongo blame serikali kiagara abana baitogose muna twachire skuru buya igo togandete go export talent tibaga togandete go yetumia etokonye serikali ni responsibility ya serikali kia risikolige kara abana siasa bakori gichikura bagotebanga I will create jobs yani ningagache nindosi boroso uya bokorosi chigasi abantu bakorerega iga okay yare konyarikana ngeringa economy rosi gubuya keregende kerosi gubuya abakenya bakorega sinkaga iga
dio aba ujikoteseka najire nonyene village ali asenyuire kenyoro sana boji gari asagiya uchotarororo rigererie asali na babantu bagujibante binga ya na bokonyoro mugaka kuntenenio ndebinga murai koranje ndigeri umwana one gasino enoko ine yoko abuza endo munege ko yani geko njanda mano esengenjo umuntu osomire buya inkia kurigerwe gasino ne yoko abuza kiara togosoma buya togende ko gariya na intutobarwe ando nunyorete innocent nga abakenya nabo batanga ine buya samanga na technology na bakwaga technology munabone mpesa chigo kora maya bakaba wali yarigereria so chiserikali na ndimuna babasani bagoche sobogambi ba make sure abakenya bakorere gasinka asad ero doje kwabekeirwe inkondo yogurayi gagyochi wakoro burayi mbia mono mbwatana na amosia so ko blame serikali ko blame serikali nga chia chentiji okoganda bona sija ikero bondu wensi kwanda go chia wasa kwanda go chitia agenda choya tabo bugi mabantu basugumira mono bintu biyo I have a friend or called ministry ya ngagikuru kwe diaspora diaspora affairs diaspora affairs agon tebinga aba ndiri baenda na musaja kwanda kuya abantu musaja na kole ntu yokwanda kuya abantu kurusiko abandi barenge babwatira ntu waseye cha Russia na Ukraine ndebintu binebyo nga aba Kenya desperation ye jua ya te babugate igere too much to a point nga bago kiwe airport aiga ngana nde ba ke kona the next plane nende agent ende ko berna ya koraki ya baira because ya ikire innocent ya sokota bangari odindi ntaka kweti afadhali nganda kwere go chiabu nse yesiko ibagari yo kwera ga gekenyoro wono umuchando monene tubugata ase serikali ni ringa yasinyiru onya yasinyiru abantu betu bachire gukura yasinyiru kaiga ntanari ko regulate chi agents chi agent chire ga chire fake chi nyinge chiko ira abantu no bobisi no borimo monto iruna wata uwa umwa konda ndabinga akaba airport Dubai akanyoro umwana ndo mugusi stranded okobe kwanda kuruga iga kumbe tebu ati no ne ticket ya tebu ati no connecting umuntu ando tigu just nowhere asibata korteki batamanyiti so litanga ninkelinga tiga serikali ya korumokia yo ko make sure nga agency ende yonsi ko recruit ya bantu na inde data ebe kept na serikali asitisi bona gomna serikali yere pa tawe tema ti bantu balenga baleziko balenga batari ege ndokendo yo kumichweya omwako liko so rionde lidia mutu bado ne ministry beliria araba imbabwa tumurobeli bwo ira abakenya so mutu alenge minister nkwaro chekilori ndo bakaga wakiriogi nya serikali yo Kenya ne gotenenwa mona mutua ngamba kari mbakabege tabantu ke bakana chibesa nga bairu isiko azata yo bakakoraki bakwirwa ebintu ebyo koirwa isiko mbibwato bukorekanu bonge serikali needs to pull up their socks kero muntu ne mambie ne serikali yagukwenera umwanchu muligereri kana tokurigereri amangana yechinse chis control chega iga abantu wetani 50 yomo niko basiri bugima bwabo ase omotengecho bwinse uyobete gokorekana sense mu Indonesia mwanchu muligereri ngo kwana bale igoro yabantabu na babete bagosirie maiga yo motengecho yo ogotebekana orenga sekerengo kienu gutaisa isano ibire gutaisa nebire ekibate abanga onyegeretie nsemeyo na mweli konyara koba kogoita abantu goikira bonigo mubaro abantu basiri ubugima kuru mwaka bwilwe yamo chimia kianda 92 niko bagoteba abantu gwetani chiribubere ne chimisano niko basiri ubugima bwabo boigo ekero kurigeria se gazeti ya The Daily Nation yesema mbia bono mwanchu mulili nkoleroro kokwana bali goro yobo chori bogendeta sense ya bwa elire kurwa sense ya Zambia obo bali nabo igese bagoteba nga okogosereri guni goboro korororo asebyombe biria bikonyara ko babikorigereria igoro yobo chori obo byanyara ko babikobeka obwo bwabo igoro ya machibwa ali aberega gosoka goitere goikira litukori igoro kirana ariko bangorigereria ase chinyumba chibura likurusi kona na monongi kili bali ko bagokwana ku Zambia bali ko rokingo murwanireri oli okwamereria serikali was leading lakini yobo bacha bagateba stop the count kaya serikali ya rorina serikali kilichonse ko tabiembe ngoko tabi Africa nelinga kyagaro mata karo chikura kwanya tuachire chikura yero bosibole bwa kero mwana inchi komanyanga chikura na kichiyakwa na kichiyako waiga
inere democracy so ekero nkonyora numbers chiasa na innocent magoso taiyo unless mondo tageta kotabanga ubo barongonyora iga tagete koyo chenjia na bagonkani timbara asobwango bwabwango iga ekero chikura chia kiwa cross Africa because bado na mojando uri by the way abantu bari okonyora bayisaransta serikali babere batari konyora umubaro w'ikinamba ukorotaki obwenerete abakuba pinga in many cases na bakonyora nga kinamba cyabo ngo bakiri kinana gwetania sitting presidents but unfortunately okuwanja kwa abantu kwaendokiwa kwaendorwa ekero kwaondorirwe bono yachaka kabokugani pomora yuli saranste kerogo nego ntokendo nandege koba isia target ne kiringa bono tago para reporting abono media no moko ba targeted ngabono tigakuru taukoraria takuru tokoraria okorari korago tiga aenchene no kwamba gotabanga no nyenkenya nkwaro tutugukwana lingana lyo kwamba ko bangukoraria ngukorari ngocha gokorwa twakirio gisana nduse itaiga at least na gotaba ento bwato bakon lakini nkona gusuka turake ngora kwenda tuli birengo nkona gocha batorasi ni gochia sobuya munga bono chikure chigocha egendo kora gotaba montanza tanza lazima torosi taring center cheto lazima tuchitangase na ntu na twakara na twajirora rinda ritokomanya na yo monto bare uwechi namba bwabeire tacha musunta besiteme siribura matukaye gosira amata matukanya sa wiki ta kora stimeta siriti country ngima tiga generator to chikware chweya Zambia obachori bororo nande nabarubwa bekirwe sebiche chibura buri cyaro lekanire boigo ukorari gwatenenire botambe the incumbent gose oliolo oborai biense tana wanja nainde oise koligereria bintu byagerete bikareta no violence no gose chibura buru no gotaisanika n'abantu nainde njaigete bakabagatebanga abantu bale armed abatorate babasigari nini bachire nainde ko bugata lead of opposition enjere ye twarora no ega press abante style gete egaro beteria machibu gete asoke bunoganiti but in at the end of the day ikilema kainde paka chikuligereria te legitimacy yobogambi bwaye mborobi gekogera go stop gose gokana nga gose ndatebe korati ka korabara yani mbaigete bakabeke stop bali kwa para kwerende counting for the counting kara tenena kero ko kombe ngende na Kenya kali bantu racha ko tebinga chipura ko ba chiarenge natiga chiratenena aseki abutu aruro okay majumuli galimbia muno sana ntagete nande ngoira na tuli na inwe togendera go chibosio na namonekera tukwira na semambia bono ngo chikoba tuli tukuligirira united opposition bono amaene the writings are on the wall abande bachakire korekana kogenda sobwamo abande babiri chintarao guligirira muri tubeke asekere ngase nchiri ndonge naboigo ntagete torarigirira chikatun chiroro naboigo bubuimbo roro bwe team ya Arsenal utete mo comment induga murakore no gwaka chingo bigekogera kera magana chakire kwa bamaya naro kego chaka goitwa mware tamachi okay maida na rongoro ya abakenya babonete go njoini aso gwaka chikura kuya na kwana nga chikura nanya kwa ko changazo go saliense abakabea bono tokani ringi bintu binde biradio tukwane sobo amo lakini to ke sase no tukwane munatake bono obo borosobo be akakire kwa kiagera asa okay tigera bugekogera mubwatira nda choya kali sukiriga igori bateka getokere go kwanero nigoro hichi kwa soli bwa chomboli genda kwanero igori team ya Arsenal kwenye team ya Man City asokurwanera egekombekelia Community Shield go se enkao ya Community Shield tigaturwa butuligerelie chikatun chwaya nta tuligerelie katun yeralia onte bingi kegendere tororo naboigo muligereri natake komanyanga ekero ligeretie sembambi ya bono gukwana bari igoro yechi semi endagera housing
data fuel lingo kwa na bari iguru ya income okonyora nabo igoga iga ningi kigendere toro subugino na temire kunywe kanyo na ya gutigera asia tigeire Joya oyo monaru bwatete mboseri joya akonyago lengereria diga njaruke imengelinga chiwe saba Kenya bakonyora mune meshara igo chiri chinke na ebintu binde byose nabira bimbitagete kurweso mosharo oria matagete education batagete mariogo batagete ichinyomba na fueri munere binde byose bitagete kurweso omwana injioria igo bire bigokoro mosharo ori kende ngegotigara none erekera korusha mosharo ori nabari gerutinge binte byose nkere kinkoya priority 40 bob not indial not indio erine ne coin umakanya igagwa kanwe coin tai wakanu inoti mathiri inoti na borera twa ni bate value bona makanya wakanu coin none kara guchikurusia rozensa igase ATM ya rusi bade coin lakini wana rigereria amangana amuganyete kurumaiga amangana amuganyete igara amange goetania coin iria karataki akoegwa. Okay, wanchumuligili ndio ndolile katuni ya gazeti ya The Standard isemambia bono aya Koinange streets gaiga gukwa bari igoro ya party big wigs so agataba you have the options of either buying me out of this street altogether or we become coalition partners briefcase parties bano manyete ase desperation ya siasa ya ikire desperation ya siasa ya ikire paka abantu babwate panic obwamo babakoboke mboche butware a value in terms of making political optics political optics not for the numbers but for the value of optics na ende mono umuntu gochikwa condition ye ai to ngore gose ni moroje ndana ko mwatora mono because na gochikwa bata separate to a point apo irangende ya sikuru street erinde oge ndrega na bora bwato ketikangira na zamos asa asa mese ngeta kwa loya lakini kina kitu liwatorera asa ninge ngogo Koinange street kwanza baibete tigatiganye some coinage bwana rende gote ensame yo bagatabanga ebyasare bya Koinange nabyo bire bikoropi bire bikoromizi bwana na ase siasa naro twaikire ase street yibane goche kaba famous asogo twara abantu batagete bagurgo chansa mogete mbako gurgo chiende bako gurgo chansa mogete irinde ba facelift yani uri atema egenta wakere egekubanga tuajoinirie tuare turuna nyarabe lakini abantu bakora batabwa value limbo mo nabonda abasa ko bating ngenda mona ase Koinange lakini ngotebinga aya naro ekatunia yego torokio borosobo bebo rai boko bangwa kiara osikorigereria umwana inchi gatigire abakoreri gosa abantu bari babwate nibo gose babwate obumanyo bone nase byama bakoirense kiaro roje barabwate baninga inchito kolega siamo gose ngo libererito basakogenda kujibusio ase Koinange ero tindo chimuna ndake beke kiara Koinange ne bichembe yense na ndenta kitiko koyebeka se TV chwe torangene para ya Koinange umatendire Koinange ya fumete ngero nande ya fumete njeremo ngero twanyorete nga abachumba tocholete gochi parliament gose bunga batokolere gasi au basikira bagwate chi family nande kanyorekana ngweta bare Koinange ngi Koinange ya berete famous n'abasubati bakwara kanyara baroro injiri wata ko wasani akibeka bawo kole biashara byo kweonia wono abite bigasale bikuru biashara bikuru byachagete kare sana wono abarende bali omusubati uri igawe ategento gekorukwa briefcase ege poch kya kelikira briefcase nini parties yani umuntu nare bondi go bwate party
umeto o form a political party with the agenda yogo chiko correct yogo ira power yaba kuira power so yogo chiko power yaba na inji yo mondo naro bwate party otegete aguru okay no minute no chedre bono nabutoire asa nabutoire ngoira natura no mo director kanire chiarire na nchiranire ni mbali baga nande korete thought ndenya mwancho muligereria kare chatigirista kianda chibe chinsa isato asobwingi mugani onde narole kabere sense mu yakabere studio na raba kumetinga lero twamwebire kurende tigatokole abo sense mu chigazeti mbuya mono sana ase birengereri byino na ase koba ase ebirengereri byako chiaso mu gusiese mambya bono tokoira no mwancho muligereri ntokutwale nkwana yobwe ngasi niniga tonyara ko batokora umurubiri ensoko bwa kiribya mono. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ninto mwali bomuchando Eretariya ne Dr. Kena Moses y'umunyagitari na cyagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya cyagete 2005 asomu cyukaratina. Ase inyagitari ya Walfit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekora kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndirunga international herbal medicine. Asili ya kitali ya ito make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyile mechando ya gobuate, mwekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Nye kwa buli ubo mrembeneshi ndwari chinko ngubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers,
na hemorrhoid igatia mange toba nobuoba tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya marigiti omuchobo songo gose twakireseme ase number 0722245763 daktari igakurwaria marwaire ari complicated abarwaire bagocha barwarite mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umurwaire akwenda ukura matukato lakini ekero bakwira na riyo wachakora daktari rya kabere rya gatatu bokonya bagwenete magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 mrna nabalibe chinguru elikwe manyabo na wataka kuruchitananya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana mayia. Obulimira bwisiro yobunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobolimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa migirio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomurobere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomuguse ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agoteka nimbe ngotuka gosaka nabo igo kumanya ayarabega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Muligeli nande tuiranire asema mbia bona kera chetire chigire jinsa isato igoro kera chigire jinsa isato igoro asa namos bona iga batebinga maide mwarale delivery asa ibere mwarale tra mwakusiri kero muntu asema mbia bona muligeli orora edite dara kwali baga muligeli tisiasa gendeta sense ya Kenya sema mbia bona twara chibura buruchi aba sense meli ya Nakuru anamona sense moye bunge ya Nakuru West tukara oyo korukumo raibwe kyama gya DCP rigathe gashagwa gakonyara koba gakorolekana kumumochia mubunge bwenseme yo korukunga arama asagotebanga muraibwe kyama gya Jubilee gosomo konyi bu muraibwe kyama gya Jubilee
twakoire chinga kibono gendo beka abantu bago amo orore ngaki okunyara kabago kubagambira nando tebire nga abarai bande bali bakoreta chiburaburu abale government operatives nabako babwatani boigo ngane iteje tikorororo karugo thangwa igorekera nga semi seyemo naboigo no mu rayondo kurukunga muspati maina njeri na barumbaro lekana tiko babago kwanere nkwane yo bakarorekana bakomochia na mono omweshimiwa Fred Matiang'i asenseme ya United Opposition a matrix ya siasa bono mambinero tutete kuraligirelinga kiekorekana wiki elimu antete ngamo bale pia bale kabisa bintu mbio bya salekire but DCP constantly leaders by kuruliria mweshimiwa kibagende bakwanete mangana alitaragenda nse barai bali nkorekana bale badu mbabwate egento gete batete ko bago kwanera igoro y'umweshimiwa Fred na namono nabali yagutara na barabu litangana bamotebiri kurabike nyumba ya into order nere nali kubabolia igoro yobu amate igoro yoko basobwamo na nderero mambye kana nali ko bangoligereri bagotebanga enyumba yage goro ibeka into order abamura bamino bakubakwanira umuntu bakuigwa namba ito studio semambya bono mwanchu muligereri here 0788666663 bono na wanchire nabo wakesi migo chagaiga momentari libunanga komesa igongora abugoli nana chamos nana chasani nabwata kwarwe birengereri byago totebingi kilioligeretia senseme ya siasa United Opposition boniga yaikere chingagi chiabo jiri chia magoroba because yasabali yoko ndo mwaka bichirubire 2025 is not easy. Fred ngote balenga keratora aliyo se United Opposition alitali kuancha na tororo. Yes, nje rango ligereria ya national ya United Opposition nelinga asebono karokoligereri lingelinga umuntu oraewe flag ya United Opposition oyu bado njendo jenga Fred Matiang'i esengenjo ningira nelili swali elibu yanga nkeko erando jenga Fred Matiang'i nonte gandara muiguyo omanya gonte na gonte birero nguko na chande soka ngage ugakire wakire byani ngoto kwa dare o akoro kwa belio ngaga fact yo mogwano koro kusamwe ya ama no ne yanko nere mayanko nere no mokogoti maru mu ina ko betisane kare ko be kugiga go yoro na nare te kibura buru tima etiko seo maende nare te kibura buru no na ina ko betisane na ndemna kwa ne na ija ne sana okay no nero mokogoti maru mu no bitekisane ekero koligereria United Opposition yeneji gokoreriamo indoji okay yoje bana baanira bakore bintu bya bagusibo kambe vegeti kigira batakita kire banga gutena ki roro joje baanira ko bakore bintu bya roje kurwanya abantu roje abantu batunga mukono kwe okay asante sana ongaga rende bunate birenga ne kwerende omate ongaga no murigereria ngagereto tabwati facts buya sengenjo Samuel Arama ababwatani ba DCP o batebete nganero bangeta abantu bari kurwa ni DCP so mucho nakuru na Arama aho tebange so maana talinje narengera kimye sengenjo watebirenga nije nakolete babono na bongoje kotema ndole gusena ikera niri muna watebire so nje ndingurusima Arama magoso mono esengenjo gote umugusio menyete gusiga gwene te komanyanga abantu batomenyete isiko gotomenyete ne bisonso golikiagara chikabira chinde chiko to sukuma mono so goika egera Arama bo muchumbe kwerende o Nakuru goikata chense sengenjo chama ya DCP yuebo ekorao na rigadi gashawa yabe kire omonto gochikorigi chikura ese constituency ya Arama so Arama tawene tikoso awakire gwe enge karo moko minyoke race mubegete liruso moko minyoka 100 meters sebirengeri byago ne candidate ya DCP koligeri ulibaga ekaro begete ko minyoko utagete uchikorigia utagete koire kwerende number 1 kero 100 meters to gotika ko minyoko so egotagio mundu moko kwende rigati gashagwe genda akorere ngeringa obekiro omonto DCP akorigeri chikura Nakuru town ase Arama akorigi chikura inje ngendo naro dabangeringa inje garongorigeri United Opposition te wati problem yene problem ya bana abamo lakini kibara chiko babako gamba gekogera Arama na takire ko ba igati abali bago ekera bono mwishimiwa Fred yakogenda busyo
abantu murabamwe abagosona bari bunyumba se kimurumunte kili bara ikaransi batenga bono ngukwana tuli tutete kuligiro linga kitoko genda kuchoreka gonda gete kukworo kibuya innocent ngana ki inje tindo chiaramo gukwana on behalf ya Jubilee lakini abangwatani bari ba DCP iwa bakebegete karolekana ngarama gatomire na Fred Matiang'i aira nelikwerende egento keriki abete na kuru DCP yare kurwania ya target arama directly na arama is saying inche segende kiarenge na kuruti bano umaite asani innocent ndo bate bange gento keriki yarenge Omabei ngano egento keriki yarenge Omabei kiabegetu ne serikali na babwatani be serikali enene babwatani be serikali enene ubabegete abantu bale gutanga babe dunisiku na baso agari na begwekaine ekero ligatika shagware goitwa chika message chia mwino gali opule mwe serikali lakini uyo ikase arama sengenja atali se chama ya ego sinandaro mugusi umanya bate bangara nero likobeka abantu. So what I'm saying ngelinga omo Kenya utagete go change siasa ya Kenya utagete go change uburai kurwe sebore bono iga abeke uburai sebore bono igo botutukanu abeke uburai bwato boroso buko agachense ta ekerako barabantu babwate madiri ose baterine buya bararaense tingairo tusinatagere korusi Matiang'i ororo konyere nga Matiang'i gawenete korigereri gwase chilensi chio ukabila then yali kabila yaito na vera atebekana nge kabila yaito ne kolega iyo dispute yumbwate no ninje ngana ki fine mugusina mongole but you see inje ekarongorigereri ngento kerikiarenge garia engelinga konya ababwatani ba DCP umanyete ekaro nonye moisonde ntwatebate naki aba chama ya Jubilee na vera basukutwara umaarufu Kisi na babantu bara basikoye biro Kisi lakini ekero echama ekoye umaarufu mono na beko imoki baka abantu batari bagambi okonyoro umuntu agoteba nga Matiang'i atagete kurusi ago support Matiang'i lakini tochora abantu ebisalimaje batabuga tiene tinga barakonya abana inji so nonye mbali egendo bakora ngesenjo baruete se chama ya Central Kenya esenjo barabagikoyo oika babeke chinguru jawe sokolekana ngamba atogia batogi DCP batogi kwerende egere ba atrakte ae ya Rigathi Gachagua so inje gendo ndigere tingelinga Rigathi Gachagua moisonde nkwaro choko kora mate nintu tigatwa ba straight and candid moisonde nkwaro chiriga Gachagua gotebanga gento keri Matiang'i akorere kuria gento keri akorere arikisi gento keri akorere asegete akera Matiang'i chinkobi why we not talking about it okay tiagira nangasa Hassan ekera mambo okurigeli bono mambia nande nule siasa na numwana siasa ule kero kurigeli chinkwane chigocha abantu mbale bono na kitwere ne twa narrow down gocha sumu gusi ngakie koro kie sabali yeito yokurigyo burayi bwense totebe bono Gachagua nabwate okopoko nase Mount Kenya trayaro kabono west rero mbaja goteba east nero na west nero ngakyo kurigereria in terms of ubwa matubunga kibochiko bako chibusia bono tiga nchakira soko tebanga obwa mate bwa DCP na Jubilee to kagira ngambo beraisi mboko beraisi DCP gete absolute control ya Central Kenya na endo talidero bataka ever since that is why Gachagua gote Matiang'i ruta America ngagenda nkaseino o consolidate orosie kiama kuruka because asege Gachagua berete eke Jubilee karoge gocha Central Kenya na bokera ate komura ganto gete kamo bibere you know nabo era abo murangore raisi omuntu akonyora ngatari konyora ibagase DCP atene ne Jubilee na nonyo umuntu kabwate capacity yarwe kayo manyane ko kochorwa achorwe because it happens as much as chipati chiko very strong asegete nabo konyora nga 1 or 2 3 individuals imbale bagochorwa na independent no chorwa na kama kene nabono ekeroko na Siaya County omo bungo lyo tabatanga ochanda tari ochanda oyo ndoyo oyo tatenga akunyunya sore linde omogongo tukumwati I'm losing Ochieng Ochieng yabate kiama kiaye kile Ochieng nabwate egorgo se maendeleo something something yes aria na se
o ruiburu ruwa ODM rokorataki ruibureire aso umugaka Raila Odinga arenge kurwa lakini Ochieng yori okoraki obwachikura naga kiama kiaye igo itimini singa Ochieng yarewe ko manyana na abwate capacity usina abwato obwanchirurwa na abantu nabakonyara gochorwa bono ekero Gachagua konyoranga chame ya Jubilee bado Matiang'i naye bwate igago feel unsettled because igata getatu abantu bonse pi aya lakini bono kero gucha asa mangana ya United Opposition competing interests sinchi korataki nchiro yani chi interest ri obonche nkurwana bure mna wana segiye ya kwani between Arama na Gachagua wana zinga chirende tuwa kwa amosi ya kwa na chinja ndati como countermand aba Arama na talinse odaki Arama na talinse bono aiga Arama ochorirwe constituency eri gatatu lakini Gachagua ororire you know mate chinchire ya korengera ringe ikuyo atangenge ndeke no muiko mindo koraki okenyora so because omanyenga bahati Arama barenge gokore gasi obisia yemo anda umuga kori ngunjiri wa barenge ngunjiri wa mbugu Kimani ngunjiri na ruri geta Arama akarikana gikaria bakagenda bakariyo bajumbe bonsirimo Kimani ngunjiri akanyora bahati gikaria akanyora Nakuru East Arama akanyora Nakuru West naenda bandabonse nabo bari bunge kurwerio except Kimani ngunjiri nere ojagosoka juzi akatereriwa diria basubati baba bobewe nere bikotereriwa akakoraki agasokirwa bono constituency labda nirira mahiga so lazima erorekane gutwara so you could have this kind of cases at some regions ya sabantu babwata interesting ekuru class matokaraki togetwara lakini bono ko model kwekera tugukwanira because kiro murai ngutakara tu arubunyamasi somewhere yakera your lieutenants bako ba dead and bacha kubwata nigo bale serikali maite siasa buna ini mwara yakolire maybe muna mwatenda birabera kade ose propaganda teliko ura Fred Chingu because Arama no montoyo masabara ibali bako mwigerera sana Arama no mwigerio Fred nekero oria mochogosire nabo oria matoyo omonto yo Central Kenya abwate ngento ba Fred batabwati no munu nabago ango mwana uri ugusuna omwana uri ugusuna omwana onde nando manya ko mutangani korera gocha mono ko bisa kuganga ngoyo usunire ekero kubwati bya kwanyara nando yokorera nero karaki nero mocha bono umusiko yo ngwareri akore pressa ya Ruto 34 akore pressa in the morning but in the afternoon ningo barenge wakomonere no barenge nabaraya babande bonsipi bako reaffirm commitment ngambali kurwa ase kiombeke kia United Opposition so na kingo tabanga United Opposition tiri kwanda koba isi yani nebwata insurgency oko sona nunko bego kurukuru State House asiboka banyene boga asiboka banyene individuals bari yari abachumba abande bari within opposition abande mbaye uchibesa elinde batayiwe mo iko mukutano gendo orobokwe you know Jesus jinde bintu bya abantu bakorobokwa talinga bire bibwato kubwata namo na amo no murayi ori obo okonya rumuntu oko mate sabari ya siasa mugambi to yekayegera iko kubwanga mura sabari ya mura abantu kumba abantu bari sabari ye lakini bari ngao koira nando ntebye sabari yo wanchu muligere lintagete toraigwe nkwana ababunga babete bagokwana gati ya bomo senato yo Kiambu ogurunga karugo thangwa na boigo no mosbati beti amini mosbati maina Njeri maina babete bagokwana se kanisa ya mu wanchu muligere listo konyara kaba to koigunga ningi keli babete bagokwana litu kuligoro na boigo nkoirana nyueta musiago asani ago nteinga siasa nibugate miguya yemenge sana siasa ngeko bangwa siasa teliko rogwate tofauti ne kanisa ne tofauti tazade kanisa kanisa iko kole kwere eteriye kambye ko banga karo monda jire kanisa aro dire bintu bikora bobe gago korogo saba okay lakini kare siasa ko genda mu tutagitiko ko yebanga wanchu muligeli tigatwigwe enkwaneyo nkagirete yari ngasesemo yito yamaye baganteme baenda takuyeligie kira tugenda tekuna kuligereria semambi yabono amos ngio interpret njoba nyate innocent go manyate oise kuligereri Jubilee oise kuligereri buya no nyane abagwatani be serikali ya William Ruto ngonya ko
tabara magena goji ase morai yo mokoro bwese Uhuru Kenyatta akomanta binga ngomanyete abanda financial abanda mondo onyango financial opposition utigire ko kore kwere no tigire ko koritaya nero lete shida eyo mate gukorokia nga bado umora yo mokoro bwese nabo atensemo yago kora siasa ase lakini mubuko inororo because the president take mu accuse igo tuise ko tebanga basi Uhuru Kenyatta ngo financial opposition nande batebire mono ngo financial omosike Edwin Sifuna egina yego rango nkorora njenga umora ibwese obo cha next garabe Fred Matiang'i sengenjo konye ejame Fred Matiang'i ateni nene ya Uhuru Kenyatta Edwin parlemereria magena alionsi pioso au mabe tumuroche tigo igungo te konye jame yere ya William ya Uhuru Kenyatta na ande nero go fund rende konyo go fund nero go fund Edwin Sifuna nero go fund Fred Matiang'i nero go fund abantu bakolete shida ya serikali go eminitinga William Uhuru Kenyatta rende na bagoja kubeka abantu bago fund ya mabatenga lakini babira go fund bono bagote na bagoja ko Edwin Sifuna nga njuga na Fred Matiang'i njuga iga Edwin Sifuna kabaga naye kabaga iga serio muntu igo eminitinga the future is bright for Fred Matiang'i. However, tindi sure go say ninte venga ikaro Fred Matiang'i akobe president ya Kenya igo mugusio konya kire kiagera in Kenya ntutageti konyoro president ekwanjiririe kabira gete otutagete konyoro president egotenena buya kiagera ense yaitu nente nenku ebintu bibe kubuya bana bagende skuru alia abantu barwaligwe none chipara chirosi kubuya chibwe chiri cha nyasi mwamu chibe chingi yake egere utale buya so ege ntongo teba ngeringa inche from where I sit ose injera ngorigeri siasa tindo chigo se United Opposition iwa de shida kiagara konye tuatebire konye mokenya wensi bwanjira renga ense yaitoge kura ubube nande United Opposition tuatebire nga abantu abonze wese go chama batebe nga nyarebe guchikoba e flag bearer yaito it doesn't matter what you know mugusi yo no muiko yo no mu abantu bawake kuramo that's why ngorigeri naranga usukurigeri abantu ba United Opposition bari babwate tabira abaseko gamba buya Fred Matiang'i you know why esengenjo na tegerera abantu bagoteba ngumwete Fred arenge ministry ya interior gusarenga ngene serikali tare wanjiriri takonye timugusimono tare wanjiriri mugusi tare wanjiriri mugusaye gokore bintu munetekeire oinero murai Kenya kuri agarto gukwana magani ya yobonje are within United Opposition kiro montata ta control stake in serious politics ine kadia yamo eraji kurusia bante sobacha na ndiga gote baga siasa taria makambi ari na tendatia PG gora batu bakubanga umatengo mutinyo na makambi ko chakobare uyabange iga program ya makambi ko nenge ncheka bire siasa yetebu ati number 1 yetebu ati curriculum number 2 biri mukagirete bibwana takoba tabiyo bibigo koraki bikoba mnabono narenge ekenyoro on Thursday evening in a vigil ase mosani na watati mo aliwe tuarenge kwa monera kero tuarenge vigil for the party on Friday bonega kero muisaranse te conversation in siasa ngakuwa ngataya abantu baminto nene ngaraba kwamba kumbwata bobe ngabataya abantu baminto what statement ili amandago mubeka siasa se enkoro ibeka sama statement ili nengiya sana abera abakonya musuko lakini matijinsa chinde bono abantu baminto ngabataya bagusiba minto ntaba too emotional to a point toko michi red flag na beko nyarekana okubangi we siasa ye gashagwa no mwegeni wechi namba no mana bwa mangana mbolinga kichi namba cheito ekerengo kia ene chimia isatu chi milioni 3 nainde ntomanyire ko abantu tokubeka tokubaga
you know ntwange tionde kero mwana ngo bigirware gantu kanyarere sani intore democratic ko bagatore ke onde mutu tago genda musagusi onde gake you know nabatu genetego nabatu simekirego onde gake ekero konyora abakamba babwate chimilioni 7.5 barabuge kabo kyaboneka nkemo bari kubaga abaluya nabarabu mbamanye ko babantu batari gwakakura nande barabu they don't care chiramba cyabona chinane bati ritukuri gari chikura bate bani mbako genda bono around yeno kurigereria rakana ngaki sifuna nabarete aba excitement yo waka chikura esiasa in the process yikuna kurigigwa a technocrat eganeri era abange country buna mosiata bamatiangi but abana siasa abaraba babwata chi interest chiabo orengeretie ningigeko garagasha wara support y'umuntu ne chikura chiri babwata chi milioni 10 elindo we president utirazima tu are interest na ndirazima rigiringa ki interest yaye nimo ogochikoye safeguard nkonya una mwana sikurigirio mane ba mangana abagusibo nse tubwate at the presidency bakuburia umugaka maraga no muske matiangi they are all competent baoro ke competence ngaki abana abantu barakora ibintu nabikortaki biganeri lakini matono siasa nebuguretia magaga neguru that is why namuna yokora ebuguretia bakurumi ebuguretia bibago kero ko chikorigererie echi nambanto bwata ntojiko muntu yoraji gotomyo kintu ne bibago muntu yontu nabakurumi igara tomiyoki because kiro muntu nabwata interest ya yase siasa okay bueno so it is our wish that it was konyora bakamuno mugusina intwe to make a contribution yoko agache country ye igo yarenge ko babuya lakini ngakora gotaya abantu iga kera nyore kana ngige ntongere to ko wase united opposition yeke eke taringere to konyora assignment ya mutu bwata wenda ko uniform no ko make sure nga serikali ye roro ya korileki ya chire that one should remain constant amos ege ntokebanda ko remain constant ngeringa ki bono togo ikase because ntochego ikororo taringa nkitokonyora kiritokonyora to isane kana karokyo erinde to make sure nga serikali ye roro ya korileki ya chire wanchumurigereria semba mbia bono kwigure birengereri byabo buna bako bagukwana kurende ngoira nande ndarabwa tachisimite ndaraigwa kuna gocha chiraiga nsoko bwakire hello bwakire nsoko ngage gwabogire nabogire buya jujambu yere juja nengi yo bogendo borobonge aiga Nairobi bwairanire nsembu yere ntotegererete ngaki oro chara mango tebekanare nga iga agotara no muraibu ense nando tara no muraibu kyama gya Jubilee mokonyi muraibu kyama gya Jubilee aramo manyete no mwana siasa arama no mundo wikaranzori ringanga ngayo bokonyi bwae borabe karaligerere matiangi engo support ya matiangi lakini nande bona arama manakoligerere ringa naga nitijibesa okora siasa nitijibesa no roja sichikurwa yabona wikaenda achiri no mwegen support Amos Amos yotebe buyanga abana siasa ababaitu abange mwerekeo abana siasa baita abange mbabwati mwerekeo naende intutwe kabuna bagusi ndo basa wikaransa totebe nabono tio twikaranse totalire nabono tutwale siasa iliyo korokinga abagusi ntuture democratic mono chinsemo chini mwese kuliriri kirensemo yekurwanire umuntu obukwenda aba usitwa mawate abango tore democratic na intundu kwenda kuirana ensember totebanga kyo umwana itororo na intundu gatomo support egere mambi nende kabaucho garanse message ba wikaranza banyorenga ki nere chia enjire ege kabu gekamo totebanga bakamba bwate kabu gekamo abayiko ya bwate kabu gekamo aba kusitwa mana ko democratic inekira kero pinge gotokonya ndokwenda koba totebenga tigato into to vede tutware kabu yakamo tuve kene into era tokugenda togende SMS tukwate kabu yakamo okay sinongo support ya wa minda bale studio singa njama ngana ba ndo
bosemie no bosemie bwa butiganya saba konyo wendere goto bosemie. Asante sana mbia mono sana kuruchisa mecho chia Juja. Thank you so much. Au kwa na kuruchisa mocho ya Juja akira bategera bona yo aiga wakwana mirende ya siasa no ringana ndiraga wakwana ndikurwa somora igwense bwango ige wiki aitete yo wakerio gigoro yo musike Uhuru Kenyatta nga is financing go seningo ngo sengana ro financing ngo sengana ro financing ona unorega ebe so watu mu ko tena yo kwa mwanga kiko yetumia ora mwanga ebe sa yao ko ndaka gaisiko ko nyoro ndu kwa sio teni noro kwa ganda kwa mobagera o kanyoro yo gochiga kwa mata yo ndo kuchoteli oragere you know you shouldn't be a oh no, why should it be give William Ruto a problem? Ekero labda because into komanya. Lakini ndio wakatabwenda tuko active in politics. No. No nyamone na muswada batatiko beka bunge umusikamos kwa ngoro moiga korte siasa lakini bado kale mchema yakam. Yeah, you know, egentokeria umusike William Ruto bona tianga tabia. Na eba goteba chinsa chinde ga gutwakire sabu muna bakenya oranga na bwena tatorusia segento gete kere the correct conversation atobeka segete munabona na toretera egento abu atumukutano na igwe town ganje na renge town ya na igunga na twar mukutano aga KCC goteba mangana 1960 a 2060 aya ama mangana ya 2060 because na mangana defective you know mangana re marite atabu atiko konya ponde wonsi wana tota the conversation ye yaba samangana ya 2060 ora dire a distraction William Ruto garo mu yasogo to distract aya William Ruto egasa kukia yanki yari gatwe obwana chesho obwa so gata igoro abantu chiribu satona ndukoro gusiyengi manto weka anemia ora tigayo manana abwese kwanjagira kore magara anemia bono libaga ko tavinga kiga sakwa kama kuri kwa bange because we will ndoli ko genda ekero abo tenga kema ntaba kuri kwa bange kuruga sakwa kemo utaka ko tavinga Uhuru Kenyatta kwa sifu na tibesa kako machifu asose ne chia okay now tiga kira na zako stokole ke ko gera ndoje asadi kwazaire mugondo tindaga tiko genda se kwera yukera timbu ati umanyima no lakini ngendo ndatebe nje ndatebie abantu bege saku kiaito ngelina ikaro toko botambe kero mutenende bwesa gochorwa bigago tenende sengima egerabe ke bintu buna bitakeire nande esitoko genda kuchigusiga iga naringa omo nerengaki omo oyo moito korwa nka akorigyo borai bwense egaro toko akachikura igonda stevenga tiga konyenja nyarikana abantu baito korugusiba kechikura nobongo nande bakechikura konye yanyarika nabagusiba ke amo ase omusike Fred Matiang'i lakini ekero mogo chole biro gebinde muno mugusi kero gokonyora ewodi kero wake kwerende timo basagochora esengencho mondo ori are kubwati Matiang'i esengencho ekero ya ikire oboroso buko agachense ya Kenya yeta getomurayi omuya oranyare ko yerosa koru Migori pakafanga koru Tondonyak paka Mahate sikweli lakini toko weka ego ko rankwa giu gankelinga toisiko tebanga igotokwakera nago tabetinge wiki eria neriende narenge nyamira nkaligereria ibintu getenga inga nyarebe esenge nchare na Matiang'i na abali agaga na otokumwakira ekura ya Matiang'i tigebe universal esabantu bonse bari gusi lakini ekero ya ikirenga nkuri kimuro muchumbe nkuri kimuro mu MCA akero umuntu mwaro rirora arareta rende line up umweshimiwa arareta line Matiang'i aisekorete line up ya garango sekiagera timu egere tibo Matiang'i awonete ko genda sabe kura ya yatigi abagusi babanga abantu abandi muna bako otabange tieto chikorete esengenjo inose montige nkore esengenjo no obo mayane bora bumbulinga Matiang'i sana individual otamanye tikere kenyoro muna getage tike bawe
igara bek aratige abantu beke ibinyoro bya gusibi chora bagara igara bya kolire ba agwa argument ya most then ige connect existence ya political parties. Then why would you have a political party ekara otebanga ya kaema tiangiga ya lakini akarugo chaga ochake kubeka chirangi mbalimbali according to individuals atanga watebaiga ekere nominations chechi party chigokorwa bageti the correct candidates because ndoko amatiangi tumubekere ndoko mubekera suti etari complete then you need to have ground soldiers bakurwa se chama yaye iyo ndongo teba musingeringa togo tebanga matiangi chorwe lakini togo ichaga tochage kurigiri differently then iyo ndekina kino problem ndege gokosia sigusi igegokosia problem ya vote apathy. Innocent tiga tokole tinga hasa niko irare koigwa idea yere very solid, very clear. Gerina ki ekaraba na inchi bagochora abantu including nomination yago teba tiga bachore omuntu isaine tarimya senge jako ari angena matika so innocent tele kogo teba tinda siekera asani korwa ogochorwa igona teba naki konya bana inchi bamagwa baroje nga asani nerora wenerese chama ya Jubilee diga bamoe bakonyoranga tako wenera tiyababe ko muntu rawenere se chame yo egera gwenere sokobaga sokutenera ma abo nje bida moto sana. Thank you so much. Thank you so much. Tigato kule nsoko bwakire tigato kule naye kwarakire sana nsoko bwakire oya ngena tugakorwanya isa ono nigo naburire ngana njenjangiyo muchataro ibubwate oyo wakire kwano kule na tunga kurunyesa omuchataro ye natakanyo jangiye mubwate oyo ngendamosi okwanire buyasana ngatoligeririe byamabisi ngatubekere matyangiere bugeka chege donare como te dije nga dice kubekera matyangi bugeka igonga toro chinga kitoko korege kogera toramubekera urujere bugeka tochora abachupe kuri UDA igo tiri ngatara twara bo maru kugamba igari abaramuwa chipai. Okay, asante sana. Bia mono sana, asante sana pe. Asante sana. Yeye ndo nade wangu ngangole because of bona kula mus. Senye nchaba na siasa ba Kenya batali tayari kuri saini kurwa sebirugo bachorire na baba aberiro rasi chinga kichintambe yote abana kiye ko garoroche bono oba raibuna arama bako nyara kwa bako gosereligwa no mushimiwa Gachagua ninkwa na manifestors tia tokolera bo mwanchu muri mu rubiri bwensoko bwakire twikira omweli ombiya mono sana soko ba mona inchi ombiya mono sana bageni bane ko bagaga rero nabakuri byinjira mutali gwako kwa eli. Thank you so much tigato tuale litukuligia nande tumera ne litukulia ngia somuro bya nsoko bwakire bye bye lituko ya jumaina na litokonyona nindo chisimi chino kulende tingonyara ko bakingo buguri. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.